mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ka ni dau mudu sobu na yakavi. Ko sa laki wele tiko mai na daru vale. Au mai yaca voli ena wawa. Mai na bati ni uciwai koya. Noda veivosoti, veivosoti. Me tini ki na mate sa na qai oti. Isa na caucau kei na batabata. Au mai vosoti kemuni tiko ga. Vosavosa lasutaki au vakawasoma. Ni sa i noqu dia au na sega ni yaloca. Noda veivosoti, veivosoti. Me tini ki na mate sa na qai oti. Isa na daura vinuku vulavula. Nomu itekiteki tu na seni rasivula. Nomu waiwai na kalo ni vula. Nomu ivinivo qai mani na koula. Noda veivosoti, veivosoti. Me tini ki na mate sa na qai oti. Me tini ki na mate sa na qai oti. Toso mai matasawa, toso mai matasawa, vakavodoka mai na lawa ki na waqa. Toso mai matasawa, toso mai matasawa, vodoka mai na lawa i na waqa. Dou mai Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni sa bula vinaka, ni mata vinaka tale ga mai na yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa sivi toka vei keda na 3 ena 16 na miniti. Vakasavui tale tiko ga ena vakabula vei kemuni na veivanua duidui eso ni sema tiko mai kina ena yakavi ni Siga Lotu levu edaidai, na ika-27 ni siga ni yabaki vinaka ni noda Turaga, 2023. Kila ni sa siga Vakaraubuka tiko mai na noda vanua lomani o Viti, levu sara na itavi vakayacori tiko ena gauna oqo. Kemuni sa qai sema tiko mai ena isevu ni gauna, keimami sa vakabula tiko yani vei kemuni na lewe ni vuvale levu ni Radio Bula Duavata e San Francisco. Totoka, totoka vakaoti tu na draki e yasana oqo, vakalailai toka na tunumaka ni draki ena siga nanoa kei na siga nikua. Nuitaki ni vakatale ga kina ena veivuvale duidui eso, duidui na itavi tale ga vakayacori tiko na mataka vinaka nikua. Au raica tiko qo ni sa 3 ke babale, sa viavia 11 tale ga na kaloko mai na noda vanua lomani o Viti, so sa qai gole tiko yani qo, kevaka o ni tiko i Suva kei na veivanua volekata, kena lai kailavaki tiko ira na gonevuli ena vuku ni Coke Games 2023 ena HFC Bank Stadium. O ni vodo tiko beka nomuni tolili, tolili vakaitaukei, tolili saumi, loma ni basi, minibus, kemuni na sema tiko mai na nomuni valenivolavola, ni sa sega wale tu ga ni waraka me suka na cakacaka mo ni rawa ni lai toboka yani na vo ni events eso ena ikarua ni iotioti ni siga ni kena marautaki tiko na Coke Games mai Laucala, ka vakatale ga kina na kena vakacavari na siga ni mataka. Ia sa vakanuinui vinaka tu yani na Radio Bula Duavata. Nodatou veitokani ena yakavi vinaka nikua, nodatou porokaramu, ka na mai curu maliwa tiko ena noda vakarogo sere kei na veitukutuku tale eso. Oya na neirau na veitalanoa tiko kei qasenivuli Paula Qereti ena veika me baleta na noda vosa, mai na 5 ki na veimama ni 5, na 7 na kaloko na mai cava kina nodatou porokaramu ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, de rairai ga meda rogoca mada yani na irogo vakarautaki toka vei keda, oti ya sa da na qai tomana tu yani vakamalua, oya na noda veiqaravi ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au Peceli Nanovo, nomuni dauniveiqaravi. Vinaka saka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Solia na minisita ni qele e dua na jeke. Era sureti na noda Prime Minister mai vua na raluve mai Denmark ena siga nanoa ena nona valenivolavola liu ni veika mai vanua tani. E salamuria tiko na ilakolako vakamarama oqo na vunivola levu ni UN ka vunilewa ni UNFPA ko Natalia Kanem. E vakavinavinakataka tiko ko Rabuka na nona digitaka na raluve me sikovi Viti mai. Sa vakaraitaka na veiwekani ni matanitu e rua kei na nona tokona tale ga na Pasifika. E tukuna ni gauna donu e veisiko mai kina me mai veivosakitaki kina na ka e baleta na draki veisau kei na veivakatorocaketaki tudei. Ka vaka kina na nona vakabibitaka na tabana ni bula, na tautauvata ni tagane kei na yalewa, kei na nodra maroroi na marama kei na goneyalewa. E vakavinavinakataka tale ga na iliuliu ni matanitu cokovata na vunivola levu ni UN ko Doctor Kanem ena imatai ni gauna me sikova mai kina na noda vanua ka mai vaqaqacotaka na veiwekani ni UNFPA. E vakavinavinaka na raluve vua na Prime Minister ena nona kidavaki ena matamamarau mai vei keda na lewe ni vanua. Vakavinavinakataka na matanitu oqo na raluve mai Denmark me baleta na veivakatorocaketaki tudei e sa vakayacora tiko. E vakadeitaka na raluve ni na turavita na matanitu ko Viti ena veigauna kece. Era laki sikova na Univesiti ni Ceva na marama na raluve mai Denmark ena siga nanoa, ka ra laki veitalanoa kei ira na gonevuli. Na veitalanoa e vakayacori e vakatabakidua ena vuku ni draki veisau era vakadidike tiko kina. E tukuna ko Kumar ni sinai tu na raluve ena veivakasama momona. E sa solia e dua na ivakaro na Chief Operation ni tabacakacaka ni ovisa ko Livai Driu ena vuku ni nodra yadrava na itaukei ni valenidanisi me ra kua ni curuma na valenidanisi na gonevuli. E tukuna ko Driu ni kevaka ena sega ni vakamuri na lawa oqo, ena lewai ira ga na lawa. E yaco mai na veika e mai vakaroti tiko oqo ena gauna era ciqoma kina na ovisa ena vuku ni nodra dau curuma tiko na valenidanisi na gonevuli ena gauna ni Coke Games. E kuria ni ra yadrava tale tiko ga na ovisa na tikina oqo ka ra na curuma tale tiko ga na veivalenidanisi. Na itovo ni lewe ni vanua ena loma ni valenidanisi kei na tuba e sa tukuna mai me sa na railesuvi tale na gauna e dau dola ka sogo kina na valenidanisi. Era mai solia ena mataka nikua na itaukei ni valenidanisi ena gauna me na dau dola kina ka sogo na valenidanisi ka ra veivosaki ka vakayacori e Suva. Ena gauna oqo e dau dola tiko na valenidanisi mai na 5 na kaloko ena yakavi ka qai sogo ena 5 na kaloko ena mataka lailai. E vuqa vei ira na itaukei ni valenidanisi era gadreva me na dola na 5 ka sogo ena 3 na kaloko ena mataka lailai. E vuqa tale era tukuna ni se qai tekivu me bula cake tiko mai na nodra bisinisi baleta na COVID-19. E tukuna na tabacakacaka ni ovisa ni bibi tiko na bula ni lewe ni vanua. Na veitalanoa kei iratou mai na yasayasa vaka-Ra kei na Vualiku ena qai qaravi tiko ena macawa mai oqo. Eratou mai qarava nikua na Fiji Police Dog Unit e dua na soqo ka tolu na kena ibalebale. E mai dola nikua na vale vou ni Dog Unit, na kena mai soli e 10 na koli ka ra sa terenitaki oti mai Niusiladi, kei na kena vakananumi nikua na ika-62 na yabaki ni veiwekani ni New Zealand Police Dog Training Centre. E a tauyavutaki na Fiji Police Dog Unit mai Nasese ena ika-27 ni siga ni vula ko Epereli 1961, ka dua na kena ivakalesilesi me veiliutaki kina kei na tolu na ovisa kei na tolu na koli. Ni oti e 62 na yabaki e sa tubu na tabana ni cakacaka oqo ka sa yaco ki na yasayasa vaka-Ra, na Tokalau kei na Vualiku, ka oka kina na Fiji Detector Dog Unit. E a vosa tiko na minisita ni veika ena noda vanua Pio Tikoduadua ena nona dolava na vale vou ni Fiji Police Dog Unit ka tukuna ni oqo e dua na vakananumi vinaka ena tabacakacaka ni ovisa ena noda vanua. Tukuna ko Tikoduadua ni levu sara na ka e rawa ni da vulica mai vei ira na koli. E tukuna na High Commissioner ni Niusiladi ko Charlotte Darlow ni sa 62 na yabaki na nodrau veiwekani tu mai na tabacakacaka ni ovisa ena noda vanua kei na tabana ni ovisa ni koli mai Niusiladi. E sa 15 taucoko na levu ni koli e sa tiko ki na tabacakacaka ni ovisa ena gauna oqo. E mai ciqomi ena siga nikua na ivukevuke ni Prime Minister ka Minisita ni Veika Vakailavo ko Professor Biman Prasad e dua na jeke 3,673,668 na dola 25 na sede mai vua na Minisita ni Qele kei na Iyaubula ko Filimoni Vosarogo. Ena gauna e soli tiko kina na jeke oqo e tukuna na Minisita ni Qele kei na Iyaubula Filimoni Vosarogo ni vitu na lisi eratou cakacaka tiko kina na lima na kabani kei na 33 na dauvaqara iyaubula ka ra vakalaiseni. Me vaka ni 2 na pasede na GDP e vakaitavi tiko kina na koula ena noda vanua, era cakacakataki tiko kina e 2000 na tamata cakacaka, ka ra duavata ni koula e dua na tabana bibi ena noda bula vakailavo. E mai vakavinavinakataka ena siga e nanoa na ivukevuke ni Prime Minister ka Minisita ni Veivoli ko Manoa Kamikamica na cakacaka eratou qarava tiko na Cyprema Foundation Fiji, ka sa qarava oti e vuqa sara na cakacaka vakavuniwai, na vuli, na kena laukana na kakana ka dodonu, na veiqaravi ena bula raraba. Ena nona vosa tiko na ko Kamikamica ena Global Pediatric Cardiac Conference, e tukuna ni kena tauyavutaki na imatai ni valenibula vakaoqo ena Pasifika e dua tiko na vola tukutuku ni noda vanua. E vakadeitaka na ivukevuke ni Prime Minister na iyalayala ni matanitu cokovata sa i koya na kena laveti cake na veiqaravi ni tabana ni bula ena noda vanua. Ni sa bula vinaka tale mai, sa i koya oqo na noda irogo ni qito. E a dolavi nikua na ika-44 ni Coca-Cola Games ka ra mai vakadinadinataka e 151 na koronivuli kei na sivia ni 3000 na dauqito ena veiyasai Viti ka ra tiko rawa ena HFC Bank Stadium. E mai voroki nikua e vica na sausau ka ra se tu mai na vica na yabaki sa oti, ka namaki me ra na voroki tale eso ena rua na siga mai oqo. Mai rawata ko Atunaisa Sokobale mai na Sigatoka Methodist na metali koula ena imatai ni siga ni Coca-Cola Games ni yabaki oqo. E a qito ko Sokobale ena shot put. E mai rawata na gone oqo na metali siliva ena yabaki sa oti ena Coca-Cola Games. E luvuci na yalona ni sa rawata na metali koula ena siga nikua. Ka vakananuma lesu na dredre e lako curuma mai me mai vakaitavi ena Coke Games ni yabaki oqo. E 17 taucoko na dauqito ni Sigatoka Methodist era a vakaitavi tiko na Coke Games ni yabaki oqo. E mai vota na qaqa oqo ko Sokobale ki na nona matavuvale. Dredre, keitou tereni tu mai tolu na vula, sega ni ka rawarawa, cici tu na sand dunes, keitou gym tiko. Eratou mai taura nikua na Jasper Williams High School na metali koula vei iratou na senior girls ena 1500 na mita. E mai taura ko Hina Funahashi na metali koula, siliva ko Alefina Volavola mai na Mahatma Gandhi Memorial School, ka taura na metali varasa ko Veniana Tuiloma mai na Vunisea Secondary School. E a taura tale ga ko Funahashi na koula ena yabaki sa oti ena Coca-Cola Games. E sa na lesu tale tiko kei Japani na gone yalewa oqo me laki vakuria na nona vuli torocake, ka vakavinavinaka ni mai vakacavara vakavinaka na nona qito ena dua na ivakatagedegede e cake. E sa mai kacivaka na dauniveivakatavulici ni Swire Shipping Fijian Drua na nona timi ena ikatini ni wavoki ni Super Rugby Pacific, ka rau na sota tiko kina kei na timi ni Blues ena siga Vakarauwai sara ga oqo ena Churchill Park mai Lautoka. E sa lesu tale mai na halfback ko Frank Lomani kei Eroni Sau, Iosefa Masi, Kalaveti Ravouvou kei Celestino Ravutaumada. E sa lesu tale mai na flanker ko Kitione Salawa kei Vilive Miramira. Eratou na dei tale tiko na yatu e liu ko Haereiti Hetet, Samuela Tawake kei Tevita Ikanivere. Ena locks ko Isoa Nasilasila kei Te Cirikidaveta. Naba walu ko Elia Canakaivata. Ena yatu e muri na first five eight o Teti Tela, rau na yadua na wing ko Eroni Sau kei Celestino Ravutaumada. Ena inside centre ko Kalaveti Ravouvou, outside centre Iosefa Masi, fullback o Ilaisa Droasese. Erau na sota tiko na Drua kei na Blues ni sivi na 2 ena 5 na miniti ena yakavi ni siga Vakarauwai sara ga oqo. Eratou mai tekivu vinaka na timi ni Fiji Pearls ena sota kei na timi ni Papua New Guinea Pepes, ka solia kina na galala vei rau na dau vakacuru polo ni Pearls ko Lydia Seru na goal shooter kei Maria Rusivakula na goal attack, me rau veitosoyaki kina ena vanua ni vakacuru polo. Ni mai cava na imatai ni kota, liu tiko na timi ni Viti ena 20 kei 10. Ni mai cava na imatai ni veimama, e sa mai liu sara na timi ni Fiji Pearls ena 15 na poidi. Ni oti na kena mai taqomaka vinaka tiko na timi ni Viti na nodratou yasana. E rau cakacaka sara vakaukauwa na defenders ni Papua New Guinea ko Leslie Taviri kei Shanaz Aplis, ia e seva ni sa tekivu me ratou veikilai qitoqito vinaka mai na Fiji Pearls. E mai qaqa na Fiji Pearls ena kai 66 kei 49 na timi ni Papua New Guinea Pepes. Ni sa bula vinaka tale mai ki na veiyasai vuravura. E sa lako ki na Harvard University na Prime Minister vakacegu mai Niusiladi ko Jacinda Ardern. E sa sureti mai ko Ardern me laki lewena na US Universities ni 2023. E a vola na Instagram ko Ardern ni dua na itokani bibi ki na Christchurch Coalworks na University mai Harvard. E vakaraitaka ko Merike ni sa leqa na turaga ka vakatulewataka na kena vakacabotetaki na rara ni waqavuka mai Kabul, ka ra leqa kina e 13 na lewe ni vanua mai Merike. Tukuna ko Merike ni ratou tauri koya na Taliban. Era beitaki na dauveibeitaki ni dua na turaga ni California e dau vakatovotovotaka tiko na veiqaravi vakavuniwai vei ira na udolu na tauvimate, e dina ga ni ra kaya ni sega ni vuniwai. E dau mai lako ka qaravi ira na tamata tauvimate me yacovi ira na kensa. E sa sotava tiko oqo e vuqa sara na cala. Na tokaruataki ni noda irogo ena bogi nikua. Cakava na nomu cakacaka, era vakasalataki na ovisa vei ira na itaukei ni valenidanisi. Dua na soqo, tolu na kena ibalebale. Solia na minisita ni qele e dua na jeke. Sa i koya oqori na noda irogo ena bogi nikua. Me yacova na gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Io, sa dina sara levu vei keda eda mekemeke tiko ena yakavi ni siga ni veiqaravi edaidai. Levu na soqo vakayacori tiko, sega wale ga ni da saravi ira tiko na luveda ena vuku ni qito levu vakayacori tiko mai na noda vanua lomani o Viti. Levu tale ga na soqo ni vakamau, vakatale ga kina siga ni sucu, da donumaka tu na mua ni macawa oqo, sa siga Vakaraubuka mai noda vanua lomani o Viti, eratou tukuna ga vavalagi, "Thank God it's Friday," e? Ia keitou se lotu levu tiko yani e yasana oqo, lelevu sa waraka wale tu ga oqo, sa sega ni waraka wale tu ga, me totolo ga mai na mua ni macawa, vakabibi vei kedatou e vanua tani, edatou a vuli ena veikoronivuli lelevu, sega ni rawa ni tou gole i Laucala, watch party, caca rubirubi tu qo, o ratou mai Natabua, o ratou mai na Graeme, o ratou na ACS, o rogoca e caka qo e Stockton, se na veivanua duidui eso. Mai Peritania, na Vanua Levu, Merika, Australia, Niusiladi. Au raica dua na tavalequ mai Niusiladi, Laiti Toroki, kei ratou na nona mata ilawalawa, era na vuli oti mai ACS, era lai kumuni vata toka ena dua na vuvale, sa ra qai ia tu na sara qito. Au vakabauta ni da vakamuria vakamalua sara tu na veitalanoa ya ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vo toka vei keda e 23 na miniti me 4 na kaloko, rogoci oti vei keda na irogo. Au vakabula tu vei kemuni na veiwekani o ni sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. E dua e taroga tiko mai, sa vakacava tu mada na points table ena gauna oqo. Dua na latest news ga vei keda. Oya ni ratou sa liu tiko na cauravou mai na Natabua High School. E volai toka vaqo na Fiji Village. Natabua High School is leading the boys division with two golds, one silver, one bronze. Karua tiko ratou na cauravou mai na Korovuto College, e rua na nodratou metali koula. Ratou na cauravou mai Ratu Kadavulevu School, ka ratou rawata na imatai ni koula ena sotasota ena noa, ena sub junior 1500, ratou sa katolu toka ena gauna oqo, dua na koula, rua na siliva, dua na varasa. O ratou na cauravou mai Kaunukula, na Marist Brothers High School, ratou kava toka na gauna oqo, dua na koula, dua na siliva, tolu na varasa. Ia vei ira na gone yalewa, se ratou liu tiko ga na gone vuli, o ratou na turaga marama naita. Naita Siri Secondary School, rua na koula, rua na varasa. O ratou na Adi Cakobau School kei na Bucalevu Secondary School, rau mai tai toka ena karua ni tutu, e rau yarua tiko na koula ena gauna oqo, ka va toka na Saint Joseph Secondary, e dua na koula, tolu na siliva kei na dua na varasa. Gauna oqo, vakayacori sara tiko ga oqo na heats ni 200 na mita, oti ya sa na qai muria toka yani na heats ni 800 na mita, oti ya na 4x4, na tekivu na 1 na kaloko na noda gauna mai Viti, 6 na kaloko vei kedatou. Oti ya sa na qai tekivu na fainala ni 400 na mita, ena yakavi, na oti na 2 ena 15 na miniti. Ya vei kedatou ya sa na vei 7 tiko na bogi, kei na fainala ni 100 na mita. Ni vo e 20 na miniti me 3 na kaloko. Ya na, kevaka o na vakataroga na fainala, ia na fainala e rua ya ena siga nikua, na fainala ni 400 na mita kei na fainala ni 100 na mita. Ya na kena vakamuri tiko ga na sotasota levu ni Coca-Cola Games mai na noda vanua lomani o Viti. O na vakabula mada ga ni vei so na wekada, bula vinaka vei Malala Gavesi, au kila dua na marama qo dau sema sara tiko mai vaka yawa mai Australia. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kei iratou na nomudou imatalawa, au kila ni suka tiko na cakacaka ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka tale ga vei Levani Botebote Lawa, dua na sere me ratou nanumi kina na gangs mai na Vinod Patel Centre Point, dou sa bula vinaka. Katakata sara tu ga na siga mai noda vanua lomani o Viti. Na neitou yasana tale ga qo, bau vakilai tale toka ga kina na katakata, sa oti yani na vula i batabata, sa lako tiko mai qo na vula i cava, spring, e? Vaka keitou sa mai vakila tiko na katakata ena gauna sara ga qo. Bula vinaka Peter Francis, sa oti na 8 ena 22 na miniti ena Bordertown e Corowa mai New South Wales. Dou sa bula vinaka, mirimiri tu qo na uca e Bordertown. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou kei na nomuni matavuvale, Peter Francis, vinaka na dou sema tu mai ena veiyakavi taucoko sara na nodatou vatavata vakarautaki. Oya na Radio Bula Duavata me kauti keda vata tiko mai na veiwekani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka tale ga vei noqu na, sema sara tiko mai na 79 Velau Drive mai Kinoya. Malo, malo vakadrakai. Vinaka sema tiko mai vei Uncle Seru, vakanuinui vinaka, nuitaki ni totoka tiko na veitokani mai Kinoya ena yakavi vinaka nikua. Malo. Vakatalega kina vei Irene Tema, ni bula vinaka kemuni, vinaka na sema tiko mai na yakavi nikua. Senilaga Kalibui Biu, marama Yanu, vinaka na vili niu toka mai tabana i qori ena yakavi vinaka nikua. Tinai TJ, mo bula, bula vinaka kemuni. Vakanuinui vinaka tale ga vei tavale Teri Tuimanu mai Sonoma, bula vinaka, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale ga vei turaga mataqali Marcus Tivitivi, ni bula vinaka saka. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni mai yasayasa, turaga mataqali. Nuitaki ni totoka tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, tou na tekivu mada i Raiwaqa, e. Qo dua na koronivuli tale ga na John Wesley College. Na noqu koronivuli meu tukuna, e. Keitou na gone ni Raiwaqa, tou laveta tu ga vakamalua na ligadatou. RRA. Dou bula mai Raiwai. Kemuni na susu taucoko mai Raiwaqa, ni sa yadra. Io, sa dina sara noqu rabuta, sa dua na ka na noqu mataici kemuni ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia na italanoa mai vei iratou na Cagi ni Delaiyatova, ratou tomana tu kina vei keda na veivakamarautaki ena Radio Bula Duavata, vo toka vei keda e 10 na miniti me 4 na kaloko. Namaka tale tiko ga mai ni sivi na 4 ena 20 na miniti. Oya na imatai ni wasewase ni kena rogo vakaitikotiko ni vei keda. Na irogo mai valenisoqo, 5 na kaloko, dua tu na story vata kei noda qasenivuli, Paul Geraghty, ka na qai curu maliwa tu i kea na noda veivakamarautaki yani. Me yacova tu yani na 7 na kaloko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Kila ni lelevu sara vakamuria tiko vakamalua na qito mai Laucala, o cei sa liwa na viri, o cei sa liwa na lade, o cei sa liwa na 100, na 400, ko na ka kece vaya eda na qai vakamuria tu yani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au Pece Lanova, nomuni dau ni veiqaravi, sa dua na kerekere. Nomu sa sema ga mai, me vakataki Sera Ligairi N. Marama naita, dua ga na like, qai share taka, qai inform taki iratou tale ga ni Seattle ni tou sa tekivu tiko na Radio Bula Duavata ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa sa vakusikusi i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? Eratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. E dua na mate kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Merika ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti na kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa miss-taka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tucker's ice cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chaser ni gunu yaqona, na twisties, na bongo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you any, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626-660-0196. Vinaka saka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa vo vei keda e 5 na miniti me 4 na kaloko. Da veinanumi mada ena sere ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakabula tiko vei marama naita, Sera na Washington State mai Seattle. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kei na nomuni koronivuli o ni tiataka tiko. Kila Maris beka o kemuni ena yabaki qo. Kei na marama naita qo dau veiveisau tiko na nona koronivuli. Ia, Wele, wele, ia, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, vakatale kina vei iratou na lewe ni nomuni matavuvale. Bula vinaka tale ga vei Lima Curtis Bati Sarisari. Ni bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka. Dua na sere me ra nanumi kina o ira na athletes taucoko sara era vakaitavi tiko mai na stadium ena siga vinaka nikua. Vakatale kina ira marama vuli oti mai na ruku ni veidakua. Kui Waimanu Kui. Dou bula vinaka, bula vinaka Lima, vinaka na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vakatale kina vei marama mataqali Mareta Kaloudau mai na Walnut Creek, nanuma tale tiko ga na tacidra era tiko mai Kenneth ena yakavi vinaka nikua. Ni bula, ni bula mataqali, vinaka saka vakalevu na veitokani. Na italima Curtis Bati Sarisari, dou sa bula vinaka, au kila sa wilika oti yani na nomuni veinanumi ya. Sililaga Kalibiu, bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka. Nuitaki ni totoka tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, qai namaka toka mai nomudou sere na marama mai na ruku ni veidakua ena yakavi ni veiqaravi nikua. Vakanuinui vinaka tale ga vei iratou na matailawalawa oqo, dua na sere me nanumi yani kina o ratou na matailawalawa nei Tailume Nabuka. Ni bula vinaka, bula vinaka, ni bula vinaka. Welei, malo, malo bula. Vakatale kina vei tavale Mere Vula. Vinaka saka vakalevu Mere Walesi Vularewa. Sulua na nomuni sema tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai. Sega ni guilecavi tale ga kina vei marama kai Triza T, tavale Eka Loco. Bula vinaka Miss Loco. Vinaka na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatale kina vei turaga tau Bari Siga, au kila sema tiko mai na turaga dau bisinisi qo e San Francisco, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Vakatale kina vei iratou na matailawalawa nei Naweka Akuila Kunawawa, ena yakavi vinaka nikua mai na Ayers Rock mai Australia. Bula vinaka ko ira kei era. Levu ga ni sula, e. Bula vinaka Sairusi Bola tale mai Toga. Vinaka vakalevu, brother, na sema tiko mai. Na vanua levu o Varanise, vakanuinui vinaka tu yani vei turaga naita, noqu vasu Male, Male Bula, Male Libula. Vinaka vakalevu Male na dua vata tiko mai na veiyakavi taucoko sara. Sega ni guilecavi tale kina vei turaga Yanu, Tiotio Lomani, vakatale kina vei ratou na turaga Yanu Josateki Wainiqolo, e. Rau kila ni rau sa vavarau tiko ena vuku ni Hayward Volleyball Kava Barrel, na vakayacori tiko ena vula ka tu mai, vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua. Yana Duru, bula vinaka Kaliwa Setefano, nomuni sema tale tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka vei Elijah Tamaibeka. Tulai, vinaka na sema tiko mai na city levu San Francisco ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka, nuitaki ni totoka tiko na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Ia, ratou na gone nanumi taucoko sara kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai, e. Ni bula vinaka na susugi mai vuli ni turaga. Sa yabaki 100 oti o vuli ni turaga, e. Honorable Aliki Bia, naita ni bula. Isa Wailelei na kena senikau, kedra dui totoka rui mosi vei au. Seni makosoi, na seni kakala, seni lagakali kei na uci e rui boia. Vuku ni veidakua. Vuku ni veidakua. Wavolita tu na wai, Manuriva, na domodra, na gone yalewa, ni ra kaila, vakamai, Waimanukui. Ena nona take na dau kudukudua, seni watalili se rau ni vuravura. A gone yalewa mera vakusakusa, qaravi ni itavi mera kuakua sara ni druka. Ko dau vakairogorogo, buturara ni vuli vata kei na diko. Ko veisusu ni ena itovo kilikili, isa lisa wani sa dau kemu idivi. Ruku ni veidakua. Ruku ni veidakua. Wavolita tu na wai, Manuriva, na domodra, na Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Yes, yes. Slagon's in the house. It's Miss Deb here, coming with the line. With the line. Here's a little shout out to the Lions of the Pride. The Pride. Yeah, we feeling sassy 'cause we're coming out to shine. Out to shine. If you like this beat, give your boy a high five. All my boys, yeah, in their grey safari. Yeah. They be looking fine, they be looking lovely. Tell me what's for dinner, 'cause I'm feeling hungry. He told me, "Lady, take a seat. We'll be serving all this meat. In this heat, we're having trophies for dinner." OBOG, you're a winner. They be hating from a distance like a sinner. Turn that diva into a believer, even better. Have them marching into Judah like Grandma Tunga. Like what? All my life it's been Grandma Tunga. Yeah. Every day it is Grandma Tunga. Tunga. Let me say this is Grandma Tunga, Tunga, Tunga. Hey, Grandma Tunga. All my life it's been Grandma Tunga. Every day it is Grandma Tunga. Let me say this is Grandma Tunga, Tunga, Tunga. Hey, Grandma Tunga. Grandma Tunga. Grandma Tunga. Let me say this is Grandma Tunga, Tunga, Tunga. Pass another lion on the streets, amigo rider. Notorious sound from the seaside. Mana trainer mo kubasi vakaciri nomu style. Pasi mai na mana, we gon' take it Fiji wild. The great courts general, making it so edible. Chew it up and spit it out, then put it on a pedestal. Make the hot go boom, higher than the moon. Got the squad all vibing to the tune. Step aside, Sarah, for the blue and yellow. Boys getting hype while the ladies staying mellow. They don't know Nato na rara. Flags in the air, Suva Grandma Tunga. Grandma Tunga. All my life it's been Grandma Tunga. Every day it is Grandma Tunga. Let me say this is Grandma Tunga, Tunga, Tunga. Hey, Grandma Tunga. All my life it's been Grandma Tunga. Every day it is Grandma Tunga. Let me say this is Grandma Tunga, Tunga, Tunga. Hey, Grandma Tunga. Grandma Tunga. Grandma Tunga. Let me say this is Grandma Tunga, Tunga, Tunga. All my life it's been Grandma Tunga. When it comes to competition, koya sara ga ya. Everybody chase when the lions set the pace. Break so many records, we about to cop a case. Bright colors, coats, grey in the place. Suva Grandma champs, holla boom, yeah. We do the damage in the dance. No competition, 'cause nobody stand a chance. Make way for the overdue champs. Slygon's here to make a stand with the camp. Whole squad fully amped. Suva Grandma Tunga, Tunga, Tunga. How we chant? Grandma Tunga. Like what? All my life it's been Grandma Tunga. Yeah. Every day it is Grandma Tunga. Tunga. Let me say this is Grandma Tunga, Tunga, Tunga. Hey, Grandma Tunga. All my life it's been Grandma Tunga. Every day it is Grandma Tunga. Let me say this is Grandma Tunga, Tunga, Tunga. Hey, Grandma Tunga. Grandma Tunga. Grandma Tunga. Let me say this is Grandma Tunga, Tunga, Tunga. Bogi ni vude na bogi edai. Taki mada vakasisinai. Sa balavu dina eda sega ni veirai. Sua cake mai lewa daru siba. Musuka sobu yavi na wani siwa. Soqo ga ni marau. Na ivakatagi ni curumi au. Au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua. Sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga. Au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua. Sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga. Amu sa dege. Au sa moce ga eke. Amu sa dege. Au sa moce ga eke. Amu sa dege. Au sa Dave na ligadaru danisi. Kua tale ni ko kauwai nomu siga ni sucu edaidai. Toso mai noqu lewa, mai tukuna vei au nomu leqa. Masa ati dina lenana. Amu sa dege daru mai meke, au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, amu sa dege. Au sa moce ga eke, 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 au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, amu sa dege. Au sa moce ga eke, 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 amu sa dege. Io, sa dina sara na amu sa dege, au sa moce beka ga eke ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakavinavinakataki tiko na domo ni sere totoka mai vei Turaga Weka Tai Marayau vei keda ena veiqaravi edaidai. Sivi toka vei keda na 4 ena 15 na miniti. Radio Bula Duavata e San Francisco. Wananavu, wananavu tu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Dua na gauna lekaleka ga qo da na rogoca yani kina oya na noda irogo mai vale ni soqo. E o Pecela Novo, nomuni dau ni veiqaravi vinaka na sema tiko mai na Radio Bula Duavata. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-307-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Sega beka ni pasitaki tiko na nomu lori ena vuku ni smog check? Keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na neitou timi ni Empower Team ena Southern California Pacific Islander Community Response Team mo kunea kina na veivuke vakailavo ka sega ni saumi. Qiri mai ena 626-600-0196. E levu tu na veimataqali life insurance e Amerika, ka levu tale ga na kena iduidui. Ia na Lincoln Heritage Life Insurance e ganiti keda vakavinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo. Ke o gole mai vagade se o sa mai vakatikotiko tudei, o tauvimate tiko se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu, ka tiko tale ga na ilavo e maroroi. Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani duadua ga e dau sauma na claim ena loma ni 24 na aua ke sa mani yaco na leqa ni sa oti e rua na yabaki. Sikova na website ka toka qori se text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Lincoln Heritage Life Insurance. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika. 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. E dua na mate e kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Merika ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti na kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sivi na 4 na 20 na miniti na irogo mai valenisoqo ena yakavi vinaka nikua. Tou na tekivu ga ena Bay Area qo, na itukutuku sa da rogo vakatiko, oya na ika20 ni siga ni vula o Me. Ia sa voto ga vei keda e vica ga na siga, e vica ga na macawa mai qo, mai na 5 na kaloko ena yakavi ki na 11 na kaloko ena Sapphire Banquet Hall. Sapphire Banquet Hall ena 24989 Santa Clara Street, California, 94544. Ena vakayacori tiko kina na Bula Bay Volleyball Kava Barrel Party, Bula Bay Volleyball Kava Barrel Party. Na kena icurucuru e 50 na dola. 50 na dola, sega ni o qai lai sauma e matamata, o na qai solia yani na naba mo na qai qirita, naba ni Zelle, mo Zelle-taka na nomuni silini vei Peter Isaac ena dua na gauna mai qo. Ia, na 50 na dola ya sa okati kina na nomuni vakarogo sere, o ratou na matailawalawa. Kila ga na voqa mai Munia, Josateki Wainiqolo kei Jiojio Lomani, vakarogo sere, o Somi Yaqona, vakasamataka mai na 5 ki na 11 na kaloko ya, o qai gole i vale ya. Sa tawa na kete, rawa ni yacova sara tu ga na taba 9 se taba 10 na vanua o yaco tu kina na nomu Somi Yaqona. Vakatale ga kina na nomuni na vakamarautaki tu mai vei iratou na matailawalawa nei Josateki Wainiqolo, na voqa kei Munia. Na vakayakavi cava tou na lai vakayakavi kina? Kari toa, beef chop suey, roasted pork, chicken palau. Okay. Kevaka o na gole tale ga ena 7 na kaloko, kaya mada o sega ni dau gunu yaqona, e? Sega ni dau gunu yaqona, dua na ba na dola tale toka ga i kea. Ia, o na qai volia ga na memu waini sa butu, kei na memu waini, kei na veimataqali wai kaukauwa tale eso. Koya me na biuti kemuni tale ga yani na veimataqali o taba vica ena bogi ni siga oya. Ia, na Zelle naba oqo mo na sauma rawa, e, rogoca tiko ga ni sa totolo sara tiko na vuka ni tikite, baleta e sega tale ga ni ratou lai taura dua na ilavo e matamata. Sa o na sauma rawa ga yani se prepay, e? $50 prepay only. Naba ni talevoni Peter Isaac. Peter, PETER, Isaac, ISAAC. Naba ni talevoni, 408-637-3284. 408-637-3284. Ya na nodatou veibuku, rogoca, ka 20 ni Me, lai tokona yani neitou matatimi, Bula Bay Volleyball Kava Barrel Party. Mai na 5 na kaloko ena yakavi ki na 11 na kaloko ena bogi. Sa vinaka, mai Hayward, qo e dua tale na kanavata qo. 100 na dola na kena tikite, qo dua na kanavata seafood banquet. Kana sasalu ni waitui, e. Ono Foundation Seafood Banquet. Qo na kana vata ga qo ena vuku tiko ga ni kena vakatorocaketaki tiko ga na nodra bula na gone mai na yasana o Kadavu. 11 na koronivuli eratou dau veivuke tiko kina o ratou na matailawalawa oqo na Ono Foundation. De rairai vinaka meu na, de na rairai yaga meu na talanoataka mada ga ni vakalailai vei keda ena yakavi nikua, na veika eratou dau vakayacora tiko mai na veiyabaki sa oti. Qo na veikoronivuli eratou dau vakaitavi kina, se ratou dau volia tiko na nodra iyaya ni vuli ena veigauna taucoko sara. Mai na tikina ono, e vica tiko na koronivuli qo, ono mai Kadavu, na Vabea District School, na Qara District School, na Tusara Primary School, Dravuni Primary School. Mai na Kasaleka na Tiliva District School, vakatalega kina mai na Yale District School. Mai na Ceva, na koronivuli na Buludaulele Memorial School. Mai na Ceva tale ga, na Ceva District School, vei keitou mai Tavuki, na Tavuki District School, kei na Ratu Nacagelevu School mai Ravitaki, na Bukelevu i Ra Primary School. Ya na 11 na koronivuli ka ratou dau volia tiko na nodra iyaya ni vuli o ratou na Ono Foundation e Mereke. Ia, sa baci ratou vavarau tale tiko yani ena vuku ni nodratou veivuke ka tarava. Kila ni sa totolo sara tiko na toso ni gauna ratou a vakarautaka tiko dua na seafood banquet ka na vakayacori tiko mai na 2 ki na 7, mai na ka13, ena ka13 ni siga ni vula o Me. Ena 9 Ross Valley Drive, San Rafael. Na matailalai tale eso ni veika ratou dau vakayacora na veiyabaki sa oti kei na nodratou plan moving forward, sa na qai talanoa tiko kina ena gauna sa vakayacori tiko kina vakayakavi na siga oya, o Lepani, Vunituraga Seremaia Qiri kei Anasa Koroitamana. Nanuma, 100 na dola oya na tikite ni kana vata oqo. Kevaka o gadreva dua nomu tikite, e rawa ni qiriti Anasa Koroitamana, 707-228-2037. Se vei Diciba Bolabiu, 408-775-3723. Ya na veitalanoa ni kana vata oya, na seafood banquet. Mai na tikina vakaturaga o Ono mai Kadavu, qo na yasana vakaturaga o Tailevu, na nodratou itukutuku sa tarava oqo, ratou na lai marautaka tiko oya na ka10 ni yabaki ni siga kei Tailevu, sa na sega ni vakayacori e mainland, sa na lai vakayacori tiko mai Hawaii, mai Laie, mai Hawaii. Ena ikarua ni siga ni vula o Seviteba, veisureti raraba tu vei kemuni na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni na lalai, loma ni yasana vakaturaga o Tailevu. Kila dua na sasaga yaga sara oqo, vakatalega kina vei keda na vo ni veiyasana da sema vakadra ena, ka vakaveiwekani talega ena loma ni yasana vakaturaga o Tailevu, ena vuku ni sasaga ratou dau sasaga tiko kina na nodratou scholarship fund. Kila ni ratou sa dau veivuke sara tiko kina vakalevu vei ira na gonevuli ni yasana vakaturaga o Tailevu, era vuli torocake tu ena veikoronivuli lelevu ena noda vanua lomani o Viti. Ya na itukutuku ga na veisureti ena kena lai marautaki tiko ya na ka10 yabaki ni siga kei Tailevu, karua ni siga ni vula o Sepiteba, 2023, mai Laie, mai Hawaii. Qori e vica na itukutuku e yaco rawa toka mai ena isevu ni kena iwase ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ni sa sivi toka vei keda na 4 na 26 na miniti. Sa vakavinavinakataki tiko vakalevu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, da vakanuinui vinaka mada vei iratou na matailawalawa ratou sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Nanuma dua ga na like qai share-taka tu yani na nodatou Facebook Live. Ena kena drau ni veiyavu tale ga ena yakavi vinaka nikua. Joji Suluka mai Yacata, vinaka sara vakalevu na baci sema tale tu mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatalega kina vei rau na veitinani qo, o Kai Latileta Daveta. Good afternoon, Madam Sandy. Thank you for tuning in to Radio Bula Duavata this afternoon. Vakatalega kina vei Lima Bati Sarisari, ni bula vinaka, ni bula vinaka Bulou. Turaga mataqali, mataqali Marika Tivitivi, bula vinaka, bula vinaka Mata, vinaka na sema tiko mai. Lela Nasovi, San Jose, vakatalega kina dua na, qo na main boy sara ga ni Hayward volleyball. Bula vinaka, na weka Jeb Bainivalu, vinaka na sema tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai. Karua, Tegu Cake mai na koro turaga kei Niusiladi, vinaka, vinaka, vinaka. Vakatalega kina vei Malala Gavesi, o ratou na ilawalawa oqo, Talitha Reikoti, Margaret Caginibua, Mere Lalama, Maca Raiyawa, dua na sere ratou kerea tiko mai na veidomoni, e valati iratou tiko ena yakavi vinaka nikua, sa dina. Vinaka, ena sere ya mai vei Semi kei Tani, qai namaka tiko dua na gauna lekaleka mai qo. E vakanuinui vinaka tale ga vei Seni Lagakali Biu, vakatale ga kina vei Paulina Korovulavula, Pau, vinaka na sema tiko mai na vanua ni baci Viliniu toka kina ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale ga vei Inoke Qarau. Auvu, vinaka vakalevu sara na veitokani tiko mai Malevani, turaga na gone Sau ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka tale ga vei Tuvi Duadua Ratu, naita ni bula vinaka, vei Jiuta Vuda, gadreva na sere me ratou nanumi kina o Moji, o Sivo, vei ratou na boys ratou Taka. Vakatale kina vei, io, vei ratou na kena mata ilawalawa taucoko sara ena yakavi nikua. Vakanuinui vinaka tale ga vei ratou na mata ilawalawa oqo, ratou kerea tiko mai e dua na sere me ratou nanumi yani kina vei OG, naita OG, Ini Mucu Nabitu, vakabauta ni sema tiko beka mai Petaluma ena yakavi vinaka nikua. Vakatale ga kina vei taciqu John Drodrolagi mai Sacramento. Vinaka vakalevu sara taciqu na sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka. Kei dua noqu bubu sema tiko mai na nodatou koro turaga levu mai Suva. Nuitaki tale ga ni se totoka tiko na veiqaravi bu ena yakavi nikua. Ratu Ilaitia Kolinivalu Vakaliwaliwa. Ni bula vinaka saka turaga naita. Au sa na kauti keda mada ena yanuyanu bulabula mai Taveuni ena yakavi vinaka nikua. Na italanoa ni tagi mauci oqo. Mai vei iratou na Kula kei Uluivuya, e? Mai na Drano Levu mai Uluiqalau. Ni bula vinaka na sema tiko mai na veikoro mai na yanuyanu bulabula. Na itikotiko vakaturaga mai Lalagavesi, mo bula gone turaga Tui Cakau. Siba ni vanua me cariba ga ni ua. Toso mada mai sa leva au nova. Au mai Butu'a, vanua bulabula. Sa i Taveuni, qore a yacana, a tagi maucia. Keitou dau ania. Se tu mai vuna lei a tagi maucia. Ena veidelana era mai va'araica. Mata sarasara tua ai palagi. Era mai domona ena irairai. Caca ribariba tua lasa mai na oro. Vesu'i tu na mona sega ni rawa na toso. Era mai lasa era sa mai vude. Toso tale mada mai ca au drove. Au mai Butu'a, vanua bulabula. Sa i Taveuni, qore a yacana, a tagi maucia. Keitou dau ania. Io, sa dina sara na italanoa ni Tagimucia vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai. E dua tale ga na sere tarava qo, au nanuma meu na vakabula mada ga kina vei Dimai Koto i Suva. Tou na nona mata ilawalawa mai Sacramento, vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Levu tale ga era vakataroga tiko, sa vakacava sara tu mada na ituvatuva ni metali ena na Coca-Cola Games, vakayacori sara tiko ga qo ena rara ni qito levu mai Laucala. Okay. Tou sa na vakamuria mada yani vakamalua, qai rogoca toka mai na vanua sa yaco toka kina na nomuni koronivuli ena yakavi nikua, e. Vei iratou na gone yalewa. Gone yalewa na gauna oqo, Naitasiri Secondary School sa liu toka na ituvatuva ni metali vei ira na gone yalewa, rua na koula, sega na siliva, rua na kena varasa. Adi Cakobau School karua, rua na koula, sega na siliva, sega tale ga na varasa. Bucalevu Secondary School, rua na koula, sega tale ga na siliva, se sega tale ga na nodratou varasa. Saint Joseph's Secondary School ena Waimanu Road, dua na koula, tolu na siliva. Dua saka tale ga na varasa. Na Suva Grammar School, dua na koula, dua na siliva, dua na varasa. Holy Cross College, dua na koula, sega na siliva, rua na varasa. Lomaivuna High School, dua na koula, sega na siliva, dua na varasa. Jasper Williams High School, dua na koula, ratou sa rawata toka ena gauna oqo. Nasikawa Vision College, dua na koula. Ratu Sukuna Memorial School, ni bula vinaka na old scholars ni Ratu Sukuna, sa dua rawa toka na nomudou koula vei iratou na gone yalewa na gauna oqo. Swami Vivekananda College, dua na koula. Thomas Baker Secondary School mai Navosa, sa dua toka na koula ena gauna oqo. Mahatma Gandhi Memorial School, rua toka na nodratou siliva, dua na varasa. Nadogo Secondary School, dua na siliva, dua na varasa. Natabua High School, dua na siliva, dua na varasa. Ratu Luke Memorial School, dua na siliva, dua na varasa. Na Sesevia Secondary School, vakabauta oqo mai Nadroga. Na Hehevia Secondary School, mai ni rawata toka e dua na siliva ena gauna oqo. Ratu Navula Secondary School, dua tale ga na metali siliva. Seaqaqa Central College, dua na siliva. Saint Bede's College mai Savarekareka oqo, dua na siliva. Cuvu College mai na loma ni yasana vakaturaga o Nadroga, sa dua toka na nodratou varasa ena gauna oqo. Saint John's College mai Cawaci, dua na varasa. Vunisea Secondary School, dua na varasa ratou sa rawata toka. Vinaka, vinaka Vunisea. Xavier College mai Ba, dua na varasa. All Saints Secondary School, ratou se bera sara tiko ga ni ratou rawata, io, kena vo ni koronivuli ya, se bera ni dua tiko na nodra metali ena gauna oqo. E, ratou sa bau vakametali toka vei ira na gone yalewa, ratou na top three vakadua tale, Naitasiri Secondary School, Adi Cakobau School, Bucalevu Secondary School. Okay. Vei ratou na cauravou ena gauna oqo, sa liu toka na Marist Brothers High School. Latest medal tally qo na Fiji Village, rua na koula, dua na siliva, tolu na varasa. Natabua High School, rua na koula, dua na siliva, dua na varasa. Korovuto College, rua na koula. Ratu Kadavulevu School, dua na koula, rua na siliva, dua na varasa. Holy Cross College, dua na koula, dua na siliva, dua na varasa. Suva Grammar School, dua na koula, dua na siliva, sega na varasa. Queen Victoria School, dua toka na koula, dua na siliva vei iratou na cauravou mai Matavatucou. Na Xavier College mai Ba, dua na koula ratou sa rawata toka. Saint Vincent College mai Tailevu ni Siga, sa dua toka na koula ena gauna oqo. Sigatoka Methodist High School, dua toka na koula vei ira na cauravou. Waidina Secondary School, loma ni yasana vakaturaga o Naitasiri, dua toka na siliva. Ba Sanatan College, dua na siliva ena gauna oqo. Christian Mission Fellowship College, sa dina, dua na siliva ratou sa rawata toka na gauna oqo. Wainimala Secondary School, sa rawata toka e dua na siliva. Sa dua tale ga na varasa ratou rawata toka na Thomas Baker Secondary School mai Navosa. Central College mai Bua, dua na varasa. Lautoka Andhra Sangam College, dua na varasa. Khalsa College mai Ba, dua na varasa. Nasinu Secondary School, naka, vinaka Nasinu, dua na varasa ratou sa rawata toka ena gauna oqo. Sacred Heart College, sa dua toka na varasa saka tale ga ratou sa rawata toka na Sacred Heart College, formerly Cathedral Secondary School ya. Seaqaqa Central College, dua na varasa, ya vei ira na cauravou na veikoronivuli sa ra bau vakametali toka na gauna oqo. Ia top three, liu toka na Marist Brothers High School, Natabua High School, sa qai muri toka yani o ratou na Korovuto College ena gauna sara ga qo. Kaukauwa sara tiko na veiqaqi kei na vakaraitaki vukevuke vei ira na gonevuli ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakavinavinakataki tiko na veitokani, vakanuinui vinaka vei kemuni taucoko sara na tiataka tu na nomuni veikoronivuli ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vo e 24 na miniti me 5. E Viti raraba, dabe toka e delana, kau ni kuila e yasana. Marisi au cibi, niu vuli tiko kina, vulavula veisiga, na baraca e bulia. Rise up like a champion. Red fire. Red fire. Red fire. Rise up like a champion. Red fire. Red fire. Red fire. Vei keda kece sara, me kua na lokuyara. Red fire me na waqa, iutoda kece sara. Marisi au cibi, niu vuli tiko kina, vulavula veisiga, na baraca e bulia. Rise up like a champion. Red fire. Red fire. Red fire. Rise up like a champion. Red fire. Red fire. Red fire. Noqu sere me satini, me baleti Marisi. Red fire noqu idivi, qito kece me da wini. Marisi au cibi, niu vuli tiko kina, vulavula veisiga, na baraca e bulia. Rise up like a champion. Red fire. Red fire. Red fire. Rise up like a champion. Red fire. Red fire. Ni ko sa mai, ini a koso ga. Isalusalu ni bula ni tiko marau e veigauna. Au na maroroya, au na karona e veigauna. Tiko marau e veigauna vei kemuni. E rabini tu na veimataqali rosi. Ia vei au, au domoni kemuni. Me idavai tu vei au na bula lewa. Ni ko sa mai tinia ko soka eke. E rabini tu na veimataqali rosi. Ia vei au, au domoni kemuni. Me idavai tu vei au na bula lewa. Io, sa dina sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, e rabini tu na veimataqali rosi, ia vei au, au domoni kemuni. Au Ray Fugawai, Joe Chang kei George Knight, Tui Nasaqalau. O ratou na matailawalawa totoka mai Serene na Kabani. Vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai, vo e 9 na miniti me 5 na kaloko. Ni sivi toka vei keda na 5, ni vosota, 5:01 na kaloko. Eda na veitokani tiko yani kina vata kei noda qasenivuli. O kila na break taucoko mada na noda, sa da na bula goci tiko yani qo na qito. Half an hour ya, tou na vulica tu mada na nodatou vosa vakaviti. Lelevu vei keda era vakaraitaka tiko mai. So na ka vakaraitaka tiko qasenivuli Paula, sa da qai rogoca vakadua tu ena noda bula voli ena vuravura vinaka qo. Ena veivosa taucoko da kila tiko na rua na macawa sa oti, da veitalanoataka tiko na vosa vakanaitasiri na macawa sa oti, replay kina na ikarua ni neirau veitalanoa. Ia nikua era sa na qai sema tale mai, tou na qai veitalanoa tale, era bula goci keda vakadodonu sara tiko ga mai Suva. Ena dua na gauna lekaleka mai qo da na qai sema tale tiko yani kina vata kei qasenivuli Paula Qereti. Ni oti e vica na itukutuku ni veivoli qo, eda na qai veinanumi tale tiko yani ena sere vei kemuni na veiwekani o ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Yalovinaka sara ni o sa sema ga mai, dua na like, qai wasea tu yani na nodatou veitokani na Radio Bula Duavata. Me cava? Me kauti kedatou vata tiko mai na lewe ni vuvale levu ena yakavi vinaka nikua. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika. 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Ni pasitaki tiko na nomu lori ena vuku ni smog check, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na neitou timi ni Empower Team ena Southern California Pacific Islander Community Response Team, mo kunea kina na veivuke vakailavo ka sega ni saumi. Qiri mai ena 626 660 0196. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei, ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Yavalata, dewa na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kena dau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai, Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dolovou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-307-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Vinaka sara vakalevu turaga kei na marama, 2 kei na gone yalewa, vo e 4 na miniti meda veitalanoa yani kei qasenivuli Paula Garrity ena nodatou gauna vata na Noda Viti ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Da vakanuinui vinaka mada ena sere ena yakavi vinaka nikua vei taciqu John Drodrolagi mai Sacramento. Vinaka na sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Nuitaki ni totoka na katakata ni draki dou sa vakila toka mai cake qori ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale ga vei iratou na matailawalawa nei Ralifo Lalabalavu nei Liko Falls. Vinaka vakalevu sara, malo na sema tiko mai Malevani. Qo ratou vakarau veitaucici tiko na, ratou dau cici na Coca-Cola Games. Ratou dau cici beka ga na 1 meter na gauna ya, e. Vakanuinui vinaka vei Laite Toroki mai Niusiladi. Vakatalega kina vei Kafoa Lalabalavu nei Liko mai Malevani kei Eka Loco. Vinaka saka vakalevu na veitokani vei kemudou taucoko sara na Angels. Ratou dau tu ga mai na vula o ratou qo ena veigauna taucoko sara. Vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka, malo vei Rigeta Leba mai Nausori, vinaka na sema tiko mai. Vakatalega kina vei Susana Rasake, Susan Rasake, vinaka vakalevu na sema tiko mai San Francisco, Miss Rasake, na yakavi vinaka nikua. Nuitaki ni totoka tiko na Vilniu mai Asagari. Wesley Tuikorolevu, Wesley e sara qito tiko ena HFC Bank Stadium, qai sema tale tiko ga mai ena Radio Bula Duavata ena yakavi vinaka nikua. Wesley Tuikorolevu, vinaka na sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka tale ga vei mataqali Mareta Kaloudau mai Oelei, vaka me sa ratou dau tukuna na kai valagi, escape taki au tale na vanua era sema tiko mai ke mai Walnut Creek, ena yakavi vinaka nikua, a Mareta tale mada qori. Mai Walnut Creek, vakanuinui vinaka tale ga vei nona sister mai Sacramento ena yakavi vinaka nikua. Sa veisureti tale tu ga mai qo Solomoni Turaga mai Muri, meu lai dua na bilo ena Zion Shopping Center mai Tavua. Malo, malo, malo. Kui tiko na Waimanu, voleka tale mo kaya kui na Waidina. Vinaka na itali Maketi Sibati Sarisari, nodra vola toka ga mai na kui. Sa vakanuinui vinaka tale ga yani vei iratou na, au kila noqu a cavuta tu beka e so na metali mai na veikoronivuli. Sa vola toka koya, vinaka Sekaka. Vinaka vakalevu vei kemuni na gonevuli ni Sekaka ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka, nuitaki ni totoka tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena Radio Bula Duavata. Me cava? Me kauti keda vata mai. Au sa na kauti keda taumada ena loma ni yasana vakaturaga o Lau. Oilei, qori talo ki Adi Eci, e? Vei Ralifo Lalabalavu nei Liko Bila. Isa, gauna nomudou cici, e? Dou cici tu ga na 1 meter. Gauna ya dou vasitokini balavu tu kina qai pato. Va rampers, e? Ia, kui, kui, kui. Levu tiko na uciwai era kui tiko na gauna oqo. Dodonu me vakamatatataki tiko mai na uciwai cava, e? Vananavu, vananavu. Totoka na domo i Jerry Vakawale Tabua kei ratou na matailawalawa totoka, na Seniua kei Ucui na qarawa oya. Sau mada ga na manuado na qaqana i loma ya qai vakatoqo. Au sa vuta tale qai vei Laki Lau. Baleta cava? Era sa mai vutataki au. E a totoka na domo ni veivakamarautaki ya vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai. Sivi na 5 ena 5 na miniti na noda Viti kei na noda qasenivuli. Bulabula vinaka o ira ena yakavi nikua. Eda sa na tekivu yani noda porokaramu, kila ni ra sega ni toka rawa ena macawa sa oti vata kei keda. Ia da vakavinavinaka ni ra sa vura ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Meda vakabula mada vei noda qasenivuli, ka me na vakabula tale ga vei keda ni se bera ni da tomana noda veitalanoa ena yakavi nikua. Ni bula vinaka, ni bula qasenivuli Paula. E sa na bula, bula vinaka, ni bula kece na vakarorogo tiko mai. Vosota sara au sega ni rawa mai na macawa sa oti, e dua na bose au vakaitavi kina. Au sa mai galala tale na macawa oqo, marau meu mai vakamacala vei kemuni se ena taro cava soti e tiko me baleta na noda vosa kei na noda itovo. Vinaka vakalevu sara qasenivuli Paula, au a raica tiko ga na volamata na vica na siga sa oti. Me vaka ni sa ra osoti Suva tu ena gauna i ei, e? Era qasenivuli na gonevuli, 3000 vakacaca, era gole tiko mai ena vuku ni kena mai marautaki tale e dua na yabaki ni nodra vakaitavi ena qito, na Coca-Cola Games, ena gauna oqo. Levu sara na koronivuli era sa mai veiqati tiko oqo vei ira na gone yalewa, vakatalega kina vei ira na cauravou. Kaukauwa sara tiko e valuvosa ena gauna oqo. Ia, ena vica na bogi sa oti ni a, ke u donu, nu a vakaitavi tiko vei ira na gonevuli mai na yasayasa Moala Secondary School. Ia, ni talanoa mada, me vaka ni tou tiko na gauna ni qito, e? Ni talanoa mada ni nomuni sema ena nodra gole mai na qito, kei na nomuni lai vakaitavi mada vei ira. Vinaka vakalevu sara, ia, au kurabui ni sa lako mai dua na kerekere, na veisureti, e dua sara ga na marama ni Moala e vakaitikotiko i keri mai Amerika. E sureti au me dua na noqu itavi vei ira na gonevuli mai na yasayasa Moala, ra mai qito ena veitau-kada kei na veitau tale eso. Au sa mani makutu kina, au lai lako i nodra icili, ra vakaicili tiko mai na, so beka sa na kila tiko na Service Street, e dua na itikotiko, dua na valenilotu Wesele e tiko kina vata kei na, au vakabauta ni tikotiko makawa tale ga ni matanitu. Na Service Street. Na yaca ni yasa i Suva, e dau yaca tiko na iVakananumi. Na iVakananumi, ia. Io, ia, au mani sureti kina, au sa vakarautaka e dua na noqu vosa, baleta au vakabauta ni ra na taleitaka na gonevuli kei na qasenivuli kei so tale ga na itubutubu, vivia le 50 beka se le 60 era lako mai kina, ivakamacala eso me baleta na vosa vakaMuala. Ia, matai ni ka au kaya vei ira, e levu vei ira sa kila tiko, au kaya, matai ni ka mo dou kila baleta na nomudou yanuyanu se nomudou vanua, e sega ni yacana o Moala. Moala, na yacana o Muala. E tekivu na U, na U sega ni O. Sa dina. E so vei ira sa kila tiko, baleta era na rogoca ga vei ira na nodra itubutubu. E cava ga dau cavuti cala kina se volai cala kina me Moala. Moala. Io, na kena isau, baleta gauna e tekivu kina, na yabaki 18 vakacaca, gauna era tekivu lako mai kina na kai valagi noda vanua, me ra mai voli asi, voli dri, e so ra mai qaravanua ga, era dau kauti ira mai na kai Toga. Me ra tukuna vei ira na yaca ni vanua. O Muala, vei keda, na yacana vakaToga, o Moala. Ko ga volai kina ni yaca ni yanuyanu. E vica tale ni yanuyanu mai Lau e vaka tale ga kina. E se bula tiko ni me yacova nikua na yacana vakaToga, sega ni yacana vei keda. E dua o Fulaga, na yacana dina o Vulaga. O Vulaga, io. Io. O Katafaga, yacana dina o Katavaga. Katavaga, io. Io. Avea, yacana dina ko Yavea, Yavea, tekivu na Ya. Vata kei Aiwa, na yacana dina o Yaiwa, tekivu na Ya. Ia na Ya ruarua oqori e sega ni volai tu ena mape, baleta na vosa vakaToga e sega kina na Ya. Oi. Ia vei keda e Viti, e tiko vei keda na Ya. Ia. O ira kai Toga era sega ni cavuta na Ya. Era qai cavuti Yavea me ko Avea. O Yaiwa me Aiwa. Sa mai yacova nikua se tiko ga na noda mape, se tiko na yaca vakamatanitu. Ia na yaca i Moala dina, o Muala. Ia Moala e yacana dina mai Toga. Ia i Viti, yacana o Muala. Ia, qori na imatai ni vakamacala vei ira gonevuli. Au mataka au sa qai bau mai kila qo ni o Moala, yasayasa o Moala, o yasayasa Muala. Ia vei kemuni na sema tiko mai ena yakavi nikua. Io, vakacava e dua tale ga na Moala e tiko mai Nadi? Muala tale ga mai Nadi? Dina. E taro vinaka qori, baleta, ia kena isau au sega ni kila, au se bera ni lesu mai kina, au se bera ni lesu mai kina. Se bera mada ga ni dua na turaga se marama ni Moala mai Nadi me noqu gonevuli, meu taroga mada kina. Ko na sa dua na vakadidike se vo tiko meu saga tiko. Na gauna qo au sa mini kila. Se mini kila, e? Ke bale o Moala mai Nadi. Vei, au dau tukuna ya na Moala mai Nadi. Au nanuma sara e dua na wekaqu sa mai vakacegu tale ga. O dau yacana tu ga, dau draiva tu na motoka, na transfer, e, Suva, Nadi, Lautoka, o Saka Ben, e. Dau tukuna tiko ga o koya. E rua ga na Moala. Moala ga i Nadi kei Moala mai na Yatu Lau. Qo sa qai mai rogoca qo ni o Moala mai na Yatu Lau, o Muala. Muala na yacana vakaviti, vakatoga na Moala. Kena ibalebale, o Aiwa, o Avea, e donu me tiko kina na ya. Yavea, Yaiwa. Vaka tale ga kina mai Fulaga, ena yaca vakatoga, o Vulaga, ena yaca vakaviti. Au kila ni sa, io, vei kemuni mada ni dau buli vosa, na nomuni dau vakadikeva na vosa vakaviti, e rawa ni dua na gauna, vaka ni tukuna ni sa vakamapetaki, vakamatanitutaki, e se biu tu ga na yaca vakatoga. Io. E rawa ni caka dua na kena, se, io, na ka ga e so na matanitu e vuravura, levu na matanitu, me vakataki Amerika, New Zealand, Australia, e tiko e dua na komiti e lesia na matanitu me vakataulewa ena yaca ni vanua. Ia i Viti e sega ni dua. E sega ni dua na noda komiti ni yaca ni vanua. Ke dua, ia au sa na vakamacala vei iratou na lewe ni bose ni sega ni yacana dina. E levu tale na vanua, na koro, na vanua, na noda vanua e volai cala tu. Oi. Matau vei keda, dua tale mada. Okay. Ia e sega ni dua na lewa vakamatanitu, na gauna qo, da vola ga na ka da vinakata. Io, au kaya ni sa tou tekivu na veitalanoa qo, sa tekivu tiko ena vaka au tukuna, e. Sa levu na vosa vakatoga e tu ena noda vosa vakaviti. Au kaya ni kedatou tiko qo i Viti, me tou veitalanoa ga vakaviti. Vaka ratou mai Japani, ratou veitalanoa ga na ka taucoko e lisitaki ga vakajapani, me da taucoko, e. O ratou mai Varanise vaka kina, e. Io, matanitu kece e vuravura, o keda ga da maduataka na noda vosa. O ira na veimatanitu tale eso era vakayagataka, era cebitaka. Io, o dua, nomuni tiko ga na vakasama qo ni levu sara tu na cala. Rawa ni o ni solia tale mada eso na kena ivakadinadina ni se vakayagataki tiko ga so na vosa vaya ena so na koro ena noda vanua? E, na yaca ni vanua, dua mada, ni da muria tiko na gaunisala levu, Suva Nadi. Io. Mai na baravi, na baravi sa yacana vei ira sara vanua na Coral Coast, e? E yacana vakanadroga o Habata. Habata, au sega ni kaya ni cala, e, qori yaca vei ira sara vanua, e vaka na Beachcomber tale ga e tiko ni yacana dina vei keda. O Tai se o Luvuka. Io, na dua na koro, ni sivi ga, vosota, Korolevu beka, sivi ga Korolevu, e dua na koro dau volai tu ni yacana o, e tiko sara ga na kena sere, Votua Lailai. Io. Votua Lailai. Votua Lailai. Io. Io. Qori sega ni yacana. Oi. E qori na vakasama ga ni dua na kai valagi ena 1930 vakacaca e veisautaka na yacana me Votua Lailai. Ena nona nanuma tiko ni dina o koya e cala na yaca e vakayagataki makawa. Na yacana dina vakanadroga, Vatu o Lalai. Vatu? Vatu o Lalai. Vatu o Lalai. Sa dina. Io, kevaka da veisautaka me vaka, vakabau. Vakaviti raraba, sa Vatu o Lalai. Ia, cava na kena ibalebale? Kena ibalebale na vatu nei Lalai. Na Lalai na yaca ni nodra vu. Qai kena itukutuku, ni a domona e dua na goneyalewa mai Vatulele. Ni tuva na nona ikawakawa vatu, tekivu mai na baravi qori me yaco sara i Vatulele. Qai kauta yani qori sala vata kei na italanoa ni Ura Buta se Ura Damu mai Vatulele. Io. Na turaga qo na yacana tiko na Ravouvou ni Buha, Busa. E kauta yani vua na Cagi ni Toba se Cagi, dua na yaca vaqori mai na marama, na gone yalewa mai Vatulele. Ia o koya qai nona ikaukau tiko yani, dua yacana mai Lau, nona wai vatu. I loloma ni vua na gone yalewa, e dua na ikovu ura mai nona vanua. Ia qo sa buta tu. Kena italanoa, e? Io. E sa cereka ga na gone yalewa qo, qai sega ni taleitaka na nona iloloma, qai viritaka laivi. Ia na Ura Buta gona qori, ko sa Ura Buta se Ura Damu nikua, mai Vatulele. Qori kena itukuni, e? Ia sa lesu mai o Ravouvou ni Busa, se o Lalai, na yacana, na levu ni nona rarawa, qai vorovoro laka na ikawakawa vatu a bulia, me semai rau na nona vanua kei Vatulele. Ko ga e sega ni e yaco koso kina, e? E dua na muana e kune mai Vatu o Lalai, dua na muana e kune mai Vatulele. Me yacova nikua. Qai tauyavu na koro qori, qai yaco ni koro o Vatu o Lalai. Kena ibalebale na vatu nei Lalai na vu, koya a bulia na ikawakawa vatu qo, me yaco kina i Vatulele, me vakaraitaka na nona vinakata me sa watina na marama ni Vatulele, qai sega ni vinakata. A qai lesu tale mai na rarawa. Ia na yaca ni koro gona o Vatu o Lalai. Vatu o Lalai. Io, raica na kena ivolavolai makawa, na loma ni yabaki 18 kece, vakamatanitu e donu tu. Volai tu mo Vatu o Lalai. 1930 beka ka sa qai dua na vakailesilesi vakamatanitu, e raica ni rau veitaravi kei na koro o Votua. Oi. Nomu tiko o koya ni volai cala, dodonu me Votua Lailai. Me dua na Votua, dua Votua Lailai. Io, okay. Io, ia na ka ga da kila kina ni cala nona vakasama, e dua e koro levu vei rau o Vatu o Lalai. Lailai o Votua. Sa dina, sa dina. Kena ikarua, e tiko mai Nadroga, e sega ni dua na vosa vakaNadroga na lailai. VakaNadroga na hewa. Na hewa. Io, me vaka, ma hewa se sewa, so na vanua mai Nadroga, e. Vakataki waya na kena yanuyanu lailai, o waya sewa. Waya sewa. Sega waya lailai, e? Malolo, tiko Malolo sewa, sega ni lailai. Baleta ni na vosa na lailai, e vosa ni yasayasa i cake, vosa i Lau, vosa i Kadavu, vosa i Bau, Rewa, Verata. Io, e sega ni vosa vakayasayasa i ra, mai Nadroga. Ko ga da kila ni cala kina na vakasama ni dodonu me o Votua Lailai. Dua, baleta ni sega mada ga ni lailai, kena ikarua na lailai, e sega ni vosa vakaNadroga. Kena ikatolu e tiko na yacana makawa, o Vatu o Lalai. Vatu o Lalai. Ia, vei kemuni na veiwekani lomani, eda vakavinavinaka tiko ena vuku ni veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ni sema tiko mai, kevaka e dua nomuni taro, ni taro sara ga mai vei qasenivuli ena gauna oqo. Eda, nomuni lai talanoa tiko, au kila ni levu mada ga vei ira na gone ni Muala, sa ra qai rideu mada ga, ra qai kila na vuku ni vakamacala ni lai valata. So e rawa ni wadrawadra balavu sara ga. Sa, se vakaevei nomuni qai lai tomana nomuni veitalanoa vata kei ira, ni qai sereka vakalailai na kena tawani o Moala kei na veika taucoko vaka mai. E tiko tale eso, turaga tau, na levu na yaca ni vanua, e sega ni levu, e so, e dau volai cala tu, baleta ni ra cavuta cala na kai valagi. Io, dua na kai Peritania, kai Amerika, kevaka rogoca nodra ivosavosa, era sega ni rawa ni cavuta na O se na E ni tini kina na vosa. Me vaka, kevaka e dua e Viti e yacana o Kele, era dau cavuti tiko na kai valagi, o na kaya o Kelly. Io. Era sega ni cavuta na E, e? E ni tini kina na vosa. Kevaka tekivu kina na vosa, ia rawa. Kevaka tini kina na vosa, era na vukica me I. Ia na ka qori e yaco ena yanuyanu o Rabe. O Rabe na yanuyanu levu e tiko na yasa i Vanua Levu. Ia. Veidonui kei Taveuni. Na yacana dina ga o Rabe. Me yacova nikua e tiko na kena turaga na Tui Rabe, e vakaitikotiko i Lovonivonu, i Taveuni. Sa ra volitaki, e volitaka o Tui Cakau vua na kai valagi, sa qai qaravi vakasiteti na veiniu, me yacova ga ra qai volia na turaga na marama ni Panapa ena yabaki 1946, oti ga na ikarua ni valu levu vale mai Solomoni, era qai toki mai kina. Io, era sega ni kila ni sega ni yacana dina o Rabi. E dau volai tu na mape Rabi, baleta na kai Igiladi e sega ni rawa ni cavuta na Rabe. Dau veisautaka me Rabi. Sa dina. Sa na vuna e dau volai tu kina na Rabi, e cala, na yaca ni yanuyanu o Rabe. Sa dina, sa dina, sa dina. Io ya, dua tale. Vatuolalai. Io, o Rabi, o Rabe. Gane. E so sa veisau baleta na nodra cavuta cala na Idia. Vakabibi na vanua e Veidovu, e. O Tawarau mai Lautoka sa veisau me Tavarau. Baleta na kai Idia e sega ni cavuta na wa. E sega na wa ena vosa vaka-Idia. Sa yacana kina o Tavarau. Sa Tavarau, dodonu me Tawarau. Dua tale mai Labasa, e dua na vanua sa yacana tiko o Korotari. Korotari. Ia, Korotari. Korotari, mai Labasa. Ia qori na yacana vaka-Idia. Era vukica na vosa vaka-Idia. Yacana dina o na Koro Utari. Na Koro Utari. O Korotari ga mai Labasa? Io. E a veiwekani lomani, Koro Utari. Na yacana dina na Koro Utari. E dua tale tiko mai Volekati Labasa, ni Volekati Labasa, ni da lako ni yasana o Bua. Matai beka ni vanua, e dau vanua ni tei raisi. Yacana kilai levu, Sarawaqa. Sarawaqa. Ia, Sarawaqa. Ia, yacana o Sarawaqa. E qori na kena icavucavuti vaka-Idia. Yacana dina vakaitaukei, vakararamataki na Sarowaqa, na Sarowaqa. Saro. Na Saro, ia sega ni Sara. Sarowaqa. Kei na kena icavucavuti vei ira na kena itaukei, era vukica na qa me ka, sa qai na Sarawaka. Vei ira na kena itaukei. Na yacana dina ya? Yacana dina ya. Na Sarawaka. Na Sarawaqa, io. Ia sa ra qai vukica na kai Idia me Sarawaka. Sarawaka. Ia Sarawaqa, Sarawaqa ra dau kaya, io. Se dua tale na vanua mai Rakiraki, na yacana vei keda o Qalau. Volekati Rakiraki. Na vanua ni tei dovu tale ga. O Qalau. Levu ni kai Idia era tiko kina. Era cavuta vakavinaka me Qalau. Ni ra qai dau vola, ra vola kina na ga. Sega ni qa. Ia dau volai tiko ga me Galau. Ia na yacana dina o Qalau. Qalau. Ia na veiveisau, e? Ia na veiveisau qo, e qai mai veiveisau wale tiko ga ena so e se bera ni 100 na yabaki sa oti, ko ni vakaraitaka tiko qori. Io, io, na gauna sa tei dovu, se na gauna tekivu kina na tei dovu, na tei dovu qai tekivu ena 100 vakacaca na yabaki sa oti, io. Loma ni gauna vakoloni. Na gauna, loma ni gauna vakoloni. O kila ni sa via dredre, me ko sa vakaraitaka, ni kevaka ena vinakati me veiveisau na gauna ni na yaca na veika taucoko vaya, era na dabe tale dua na kena komiti ena noda vuravura qo, me vaka me rawa ni veiveisau na mape, kevaka so na yanuyanu, o ira na Salawaqa, na Waqavuka, na ka taucoko, me ra na rawa ni kila ni sa veisau, e. Me na kakua ni na vakasesei ira na dau vakau waqa, na waqavuka, na ka taucoko, ni sa veiveisau. Ia na via taura dua na gauna balavu, na veisau o ni vakaraitaka tiko qori, sa kila kece tu o vuravura ni o Moala, MOALA, Moala. Ia, o kedatou, na nomuni vakadidike, o ni tukuna ni o na yasayasa o Moala, ya na yasayasa Muala. Kena yanuyanu mada ga mai Moala, o sa qai bau kila tu qo ni yacana dina oya vei keda o Muala. Sivi na lima, kena ivakaraitaki, turaga tau, dua tale kena ivakaraitaki, e sala vata kei na duidui qori na U vakaviti kei na O vakatoga, vei keda na kuila. Na kuila ni matanitu, na kuila ni koronivuli, cava soti. Ia na yacana vakatoga na koila. Na koila. Yaca qori e tiko vei keda, e yaca ga ni tamata, e yaca ni marama, Adi Koila. Adi Koila. Io. Io, e qori e tauna mai na yacana vakatoga. Sa dina. Vakaviti na kuila. Kuila. Vakatoga koila. Tautauvata vakaviti muala, vakatoga moala. Sa dina, sa dina. Eda vakavinavinaka tiko vei noda qasenivuli, levu na ka eda sa qai vei mai rogoca tu ena yakavi vinaka nikua. Au vakabauta ni vakavure vakasama tiko vei keda, sivi na 5 ena 25 na miniti. Noda veitalanoa lekaleka toka oqo, dua ka kena ka da vakatotolo sara tu ga, gauna kei na liga ni kaloko, qasenivuli. Ia, daru ladeva tale mada e dua tabana, au tiko voli ga, au vakasamataka ni gauna e, au kila o kemunu beka ni a biuta vata dua na dictionary mai na nomunu, mai na gauna ni se tiko kina ministry ni tabana ni volavosa, e. O ni rawa ni vakadeitaka mada vei keimami e so na vosa, kena yacana beka vavalagi, ko era slang-takina tu ga o ira gone, sa mai wili tu, meda sa, ena, me sa vaka me noda vosavosa tudei tu ena gauna oqo. Oqo na vosa ko e tauri tiko ga mai, rawa ni kaya ena loma ga ni 30 beka se 20 na yabaki sa oti. Ka sega ni da kila tu ena veiyabaki sa oti, sa da mai vagataka tu ena gauna oqo. E dua kemuni sa vakaraitaka tu ya na pato. Baleta kemuni dau pato tu, e? Ia, me veva tu ya, e? Na, e so tale na veivosa sa okati tu na nodatou dictionary, na nodatou vakaitaukei na gauna oqo. Ia, na ivolavosa. Ia. Ia, e dina qori, na neitou, sega ni o yau duadua, e dua na gauna balavu e edita tiko o Tevita Nawadra, turaga ni Verata. Turaga mataqali, ia. Ia, vata kei na levu tale, levu tale na kena vakaitavi tiko kina o Adi Bera, na marama ni Muakani, o Inise Koroi, na marama ni Vatulele, Saimoni Nanovu, na turaga ni Yasawa. Keitou levu, e, keitou qai bosea vata, qai na inaki ni volavosa me vakamacalataki vakaviti na vosa vakaviti. Qai keitou qai raica tiko na ka e caka tiko mai na ivolavosa vakavalagi mai Merika, e dau rogo kina na Merriam-Webster. Ia. E vosa ni vosa vaka-Merika. Mai Igiladi dau rogo kina na Oxford. Oxford English Dictionary, me vaka me vurevure tudei. Ia kevaka o dikeva na vosa, na ivolavosa qori, na Merriam-Webster, vata kei na Oxford, vata kei na ka kece i vuravura, na kena vaka-Faranse, kena vaka-Jamani, na Duden vaka-Jamani, vaka-Faranse, na Larousse. E kavuti kece kina na vosa, e sega ni dau wasea na vosa cava e makawa, vosa cava e vou, vosa cava e sega ni rakorako, e curu kece, e vakamacalataki kece. Ia na tiko na kena, me vaka e so, me vaka na vosa qori na pato, keitou lewa me curu na ivolavosa e dina ni sega ni vosa makawa, e vosa vou. Ia sa itavi sara ga ni volavosa me vakaraitaka na vosa kece ra vakayagataki ena dua na itabagauna. Kevaka e vosa vou, dau tukuni tiko, qo dua na vosa vou. Kevaka e vosa sega ni rakorako, e tiko na kena ivosavosataki, vaka me vosa tabu tiko beka, e. E vakacurumi kece, baleta ya na idusidusi ni vosa eda vakayagataka ena veisiga, veitalia e vosa vinaka se vosa ca. Sa qai tiko na kena idusidusi, tukuni tiko qo e vosa vou, qo e vosa makawa, qo e vosa e sega ni rakorako se cava. Sa da qai lewa, ia. E sega ni dodonu me da tarova na kena vakamacalataki e dua na vosa, baleta da sega ni taleitaka na vosa ya. Na neimami itavi na daunivosa, da vakamacalataka na vosa kece. Koya beka ya. Vinaka sara vakalevu. Ia, au vakavinavinakataka tiko na nomuni vakaraitaka toka qori ena yakavi vinaka nikua. Ia, dua tale na, au kaya ni, o kemuni mai na yatu Lau, e. Au daru lade mada e dua tale na tikina, au tiko ga na vakasama nomuni a lai vulagi vei ira na gonevuli ni yasayasa Moala. Ni dau vakayacori a putu mai Lauraraba, e? Io. Na putu. Io. Ena so mate lelevu, ka mada vakayacori vua na, vei ira na veituraga na Tui Lau sara bale. Io. O Lau taucoko e dau vagafigafi. Se na tawala, e. O ratou na, o ratou mai Matuku. Dau sega. Ni vakamacala mada na talanoa e tiko ena daku ni vakasama ya. Donu, donu, vinaka vakalevu. Taro vinaka qori, e ka dina, o Lau taucoko ni vala tiko na soqo, soqo na putu, se na soqo ni veibuli, se soqo cava ga. Ni keitou via vakaraitaki na rakorako na soqo, e tiko na kena isulusulu, tawala, na gafigafi, manafau, cava soti, isulusulu taucoko qori e vu mai Toga. Koya ga na yavu ni kena noda vakayagataka. E sega ni tekivu wale ga vei Maafu. E levu ra kaya tiko qori baleta Maafu, sega. Se bera o Maafu qai muri sara mai. Noda veiwekani vata kei Toga, au kaya me se bera mada ni o Maafu qai yaco mai Viti na 1849 beka. Se bera qori sa mai Lakeba mada ga era bini tu kina na kai Toga, voleka ni veimama ni lewe yanuyanu o Lakeba ra kai Toga. Qai nodra iliuliu tiko dua na turaga na yacana o Lualala. Lualala. Lualala, io. Io. Qai muri sara mai o Maafu. E tekivu mai na gauna ya, e tekivu kina na, e tekivu beka na 17 vakacaca, na me datou veiwekani voleka o Lau vata kei Toga. Sa da qai tekivu muri eso na itovo vakaToga me vaka na isulusulu. Me vaka na lakalaka, ia lakalaka qai muri sara. Lakalaka qai na meke eda kauta mai Toga. Eda sa moica tale ga me sa e tiko na lakalaka vakaviti, veitalia ni qaqana e vakatoga, e tiko tale ga na ivalavala ni lakalaka vakaviti. Eda sa moica, e. Ia qori qai muri mai na isulusulu, io, na ka kece baleta na ikadakada ni ose, na vodo ose, eda vulici vei ira na kai Toga. O gona mai yacova nikua ni dua e vodo ose mai Lau ena kaya tiko e vakalele toto, e talua. E ikadakada ni ose taucoko, e tiko ga ni yacana vakatoga. Yafe, ni dau yafe na ose, kevaka o vodo ose tiko i Bara, me qai gole vakasauri, qori sa yafe. Ia, qori vosa vakatoga. E vakayagataki tiko i Lau. Yafe rakina. Yafe, yafe, io. Io. Na, ko gona na tekivu na veiwekani makawa sa vaka, na eda sa domona tiko na isulusulu rakorako ni kai Toga, sa da qai vakamuria, sega ni vakamuria taucoko, vakamuria vakatikina. Ia, me baleti Matuku, era kaya tiko ni sega ni dua na ivalu ni Toga e rawati Matuku. Ia. E tiko e dua na vanua mai Matuku, era kaya tiko ni ra vakadrukai kina na mataivalu ni Toga, era saga i Matuku qai sega ni rawa. Veiyabaki cava ya, qasenivuli? O koya gona na vuna, na cava? Na yanuyanu cava? Sega, na yabaki cava qori? O, ena viavia 1850 vakacaca beka. Au rawa ni qai vaqara mada na yabaki cava, e? Ia na gauna ga e, na mataivalu ni Toga qori sa gauna i Maafu. Gauna i Maafu vata kei na nona vunivalu o Wainiqolo. Ia Wainiqolo qai mate mai Wairiki ena 1860 vakacaca beka. Ia qo na kena ibalebale qo na 1850 vakacaca kina. E kainaki tiko ni a wacarai se vakadrukai na mataivalu ni Toga mai Matuku. Ko gona era kaya tiko e keimami sega ni, e sega ni dua na vale vakatoga. Vale kubulolo. O dau kila tiko ni vale vakalau, vale vakatoga. E sega ni dua mai Matuku. Era vakavale vakaviti ga. Vata kei na isulusulu, e sega tale ga mai Matuku, era vakaisulu vakaviti ena gauna ga ni soqo. Koya kena ivakamacala au rogoca. Ia sara ga na vuna era sega ni vakadara kina o ira dua na, baleta ni dua na kena italanoa rogoca ni o ni sa vakadeitaka qori ni a sega ni ravuti ira rawa yani na mataivalu mai Toga, ko ira sa, ko ira dau sega ni dara tu kina na gafigafi se na tawala na wekada mai Matuku, e. Ia, sa vo toka vei keda e 27 na miniti me 6 na kaloko, vaka sa vakaraitaka tiko na vakamacala ga e lako tu qo, sa da rogoca nikua ni o Moala, e yacana o Moala, Vatuolalai, kei na noda veitalanoa sa totolo sara ga kina liga ni kaloko, qasenivuli. Ia, ia, ni, au kaya ni o kedaru veitalanoa tiko na vica na siga sa oti, ena vuku ni dua na veiwekani ko ratou, na gauna e tawani mai kina na noda vanua o Viti. O ni tukuna, e levu sa tukuna sa kuvu makawa tu na buka, qai lako mai dua na ilakolako, e vica na ilakolako a gole mai. Ia, e levu na ilakolako e lako mai Viti. Koya na nomuni dikeva mada ga na iotioti ko e kena vosataki vavalagi ko e volai se dokumenitaki ira ko era gole mai Viti ena gauna oya. Era lako mai na vaka me na ka au via vakaraitaka qo, ko e volai sara tu ga vakaivola ena gauna oqo na iotioti ni golegole mai, me ra mai tawani Viti, era mai settle i Viti, era gole mai vei. Kemuni tukuna tiko, era se tekivu sara mai na Lapita people lako mai ya. Io. Na yabaki cava ko otioti ni tawani mai kina o Viti ko document-taki tu, ko dau vola tu vakaivola ena gauna oqo? E vinaka na, ia na ivola, sa da qai vulica ga na volavola ena 18 vakacaca, e? 1860 sa qai da bau kila tiko na wilivola, e? Na volavola vata kei na kena ibalebale, e rawa ga ni tukuni makawa qai vakaivolataki na gauna da sa kila kina na volavola, e? Io. Sa lelevu ra dau nanuma tiko na ka e dau vulici mai Richmond kei Navuloa, ni da lako mai, a otioti ni, sega, ra kaya na imatai ni lakolako e lako mai Aferika. Qori sa kilai tiko nikua ni sega ni dina, e? Mai Tanganyika. Io. Mai Tanganyika, qori na ka talanoa kece qori e talanoa buli, era buli ena qasenivuli mai Richmond. Oi. Io. Io, e sega ni dua na kena dina, e sega ni dua na kena itukuni vakaviti ni da vu mai Aferika. Qori vakasama ga ni kai valagi. Era vulica mai koronivuli mai Richmond kei Navuloa, na isevu ni qasenivuli era vuli kina. Sa ra qai vakavulici i koronivuli ni da vu mai Aferika, e ya na vu ni noda vakabauta ni da vu mai Tanganyika, ni vulici mai koronivuli. Ia sega ni dua na itukuni dina, ke da vu dina mai Aferika, ke da kila na yacana dina, sega ni yacana dina o Aferika. Aferika na yacana vei ira na kai valagi. O Tanganyika tale ga, sega ni yaca ni vanua dina. E yacana vakavalagi, vei ira na kai Peritania. Mai tu talanoa taucoko ni da vu mai Aferika, e buli ga mai na koronivuli mai Richmond kei Navuloa, qai vakadewataki sobu mai. Ia na iotioti, ia, vei keimami na dau ni vosa, vata kei na dau ni, o ira na dau kelikeli, e? Keimami vakabauta ni a otioti beka ga ni lakolako levu, o koya, eratou, era lako beka mai Solomoni se Vanuatu. Voleka ni lakolako kece e lako mai ki Viti, e lako mai Solomoni se Vanuatu. Ia, e sega ni vakadeitaki se gauna cava, era kaya ga na dau vakadidike ena tulituli, ni dua na veisau levu ni tovo ni tulituli e yaco. Qai dua na itovo ni tulituli e viavia tautauvata kei na kena mai sau na vanua mai Vanuatu. O ga era kaya tiko, otioti beka ni lakolako mai, e yaco mai Vanuatu. Era qai, ia, e sega ni o koya donu, e tiko tale eso na itukuni ni dua tale na otioti ni lakolako, e lako mai Solomone. Eso ra kaya ni lako mai New Caledonia. Dua na kena ivakaraitaki, dua na itaratara ni vale ena loma ni colo kei Viti Levu, e levu kina na vale mokumokiti. E bou dua, dua ga na bou levu e loma ni vale. Oqori na itaratara vale, ni vale mai New Caledonia. Yaco mai cava qori. E babale na isau nomu taro, e sega ni dua e kila, e tiko ga na vakasama eso vaqori. Ke babale na veitalanoa keda sa kila keda tu sa lagaseretaki ena vucu, ena sere da rogoca tu qo. O ira na Vuda meu tukuni ira nodra lako mai Tanganyika e lasu. E lasu, io. Sa kena ivosavosataki rawarawa qori, e lasu, e dai. E dai. Au sa, io, au kaya gona ni sa vaka kena vosavosataki vakaperitania, sa vaka me sa acceptable norm, e? Sa vaka da sa mai, io, io, ciqoma ya ni tukutuku. Sa ciqomi raraba, io. Sa ciqomi raraba tu, vei kedatou na veiwekani Radio Bula Duavata. Au vakabauta ni sa vakararamataki sara na noda bula na yakavi vinaka nikua, ena noda itovo, noda vosa. O kedatou, tou sega ni lako mai Tanganyika. Tou sa qai mai kila tiko qo ni ra lako ga mai na Lapita people, ra lako mai na vica sagavulu na udolu na yabaki sa oti, tawani mai ki noda vanua. A vakaraitaka qo na 3 na udolu. Io, 3 na udolu na yabaki sa oti. Sa qai vakaraitaki tale tiko qo mai Solomoni, New Caledonia. Ya na, ni da raica vata na itaratara ni vale, dua na bou, mokimokiti, ena so na vanua ena colo kei Viti Levu. Ka, io, sa rauta me sa da dau veidre tu na veitalanoa ena gauna oqo, qasenivuli. O keitou a mada mai. Qo keitou a lako mai. Io qo, o mada au sa qai bau mai rogoca tu qo, mai vei kemuni sara ga o ni tukuna. E sega ni dua na veitalanoa ni Tanganyika e lako mai. O vaqo. E dina, ia. E sega. Ia, e rawa ni o ni dua mada nomuni veivakadeitaki ni sega dina ni da lako mai Taqanika? Au sa vakadeitaka sara tu ga qo, e sega ni dua na kai Viti e lako mai Taqanika. Se baleta beka ga ni sa mai ciqomi tu, baleta ni ra yago loaloa, da viavia mataqali vata tu. Se o ni vakaraitaka o ratou ga na qasenivuli mai Richmond. Ia na rawa ni dua beka ga na ratou vakanananu ratou kaya tu kina. Dina. Koya sara ga qori, ia. Ia so tale na tikina ratou lasu sara ga kina. E dua na, au sa wilika oti na nodra ivola ni vuli era solia vei ira na gonevuli mai Richmond kei Navuloa. Navuloa, qori, mai, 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 mai. Vaka, sa voleka ni cava tiko vei taro program, mai. E volai tu kina e dua na ivakadinadina ni da vu mai Taqanika, ni tiko mai Taqanika, na yaca ni vanua o Verata, o Bureta, o Kabara, o Davuti, o Levuka, Bureta, cava soti. Qori e dai taucoko, e sega sara dua ni yaca ni vanua qori tiko mai Taqanika. Ia na ka sa da mai rogoca tu. O na vaqara na sega ni kunea. O na vakayasava ko na taboka. O na vakayasava ko na taboka. Au vakabauta ni sa na veisomi vakadodonu i ke, e levu na ucu mai duru, na veika da dau rogoca tu, na veitalanoa so ra sa qase cake sara vei keda, ratou na, o keda lako mai Taqanika. O Verata ga toka qori vei ratou na turaga mataqali. O Verata tale ga toka mai na dua na drano mai Taqanika. E dau vaka tu vei na veitalanoa, e? Ia, vakabauta. Ia, au vakabauta ni sa da rogoca vakamatata ena yakavi vinaka nikua, e ucu mai duru taucoko. Ko na yasava mai Taqanika kei na veivanua volekata mai Aferika, ko na taboka kina, e. Ia, sa. Ia, o na vaqisia, o na minidana. O na vaqisia, o na minidana, e dua na ere mai cei, e? Qasenivuli Paula, kila ni sa daru yacova mai na bui ni nodaru veitalanoa. Na yakavi vinaka nikua. E via dua tale a meca ko veivakaraitaki kina vei keimami, e dua na ka keimami sega sara tu ga ni se bau kila, se lailai tu neimami kila, e rawa ni o na vakararamataki keimami kina. Qo, au vaka au sa vakaraitaka. Qo, au sa qai vaka mo ni levu tu na kemudou lako mai vei. Kemudou tekivu mai Taqanika. Qo sa mai kila na yakavi vinaka nikua, ka 27 ni Epereli vei keitou, 28 mai Viti. Ni dai taucoko a veitalanoa mai, e? Io. Io, okay. Dua tale mada na, rawa ni ko dolava tale mada e dua munu kato ni talanoa qori, mo ni cavuta mada ga mai dua na itukutuku me vakidroataki keimami tu, tou sa qai cegu na yakavi nikua. Okay, rogoca mada qo. E dua na ka eda dau vulica tiko mai koronivuli, e so, o keda na tauri ka vakaviti, e. Baleta na ilakolako ni Taqanika, ni lewe ni lakolako o Degei. Degei. O Degei e sucu mai Taqanika, na tinana na marama ni Ijipita, dau tukuni tiko, na cava soti na. Ia. O Nai. Levu tu na kena, levu na kena, io. Io. Au qai lai vakadidike ena dua na gauna makawa sara, au se qai tekivu noqu vakadidike, e dua na koro au lai vakadidike kina o Naiaulevu, mai Okaimalo. Io, mai Ra. Na ruku ni Kovadra, na yasana o Ra. Oti au qai kerekere, e so beka e kila, e so na itukutuku makawa, rawa ni vukei au kina, au qai katona na nodra itukutuku makawa, qai dua na turaga, qo beka mai Vunisea, na koro e taravi mai Naiaulevu, e? Turaga ni Vunisea, a lako vei au. Qai katona taucoko na nona italanoa. Talanoa matailalai, ia na italanoa oqori, e baleta na vanua e sucu kina o Degei. Au galu ga, baleta au kila tiko ni vulici mai koronivuli ni sucu mai Aferika. Tinana na lewe ni Ijipita. Io, Nai. E sega, io, e kaya o koya, o Nai se oti. Qai kaya o koya, keimami kila vinaka na vanua e sucu kina e Degei, e sucu mai Arisi, dua na vanua mai na Kauvadra. Kilai vinaka na yaca i tamana, na yaca i tinana. E talanoa na vanua e sucu kina e kilai vinaka tu. E sega ni sucu mai Aferika, sucu ga na Kauvadra. Sa dina. Io. Ia na icavacava ni veitalanoa ya, kevaka da dau rogoca tu na noda vu o Degei, e sucu mai Taqanika, da rogoca nikua. Sega. O koya e sucu mai na Kauvadra. Da rogoca qo ni o keda sega ni gole mai Taqanika. O Moala, sega me yacana o Moala, yacana dina o Muala. Kei na, vaka tale kina vei iratou na weka mai na Baravi kei Nadroga, e. O Votua ga, sa Votua Lailai, sega, o Vatuo lalai, e. Ia, au vakabauta ni sa da mamau vinaka ena vuku ni vakamacala oya. Levu na lomatarotaro, ena vakacirima sara tu ga o keimami vakasama, so a meca ko vakaraitaka kina na ka yavi nikua. Ia, au vakabauta ni na toso tiko ga na noda veivakararamataki tu ena noda Viti, ena veika yavi ni Lotulevu. Sa na qai rarama tiko ga mai na vunilagi ni mami kila. E levu na gauna keimami sa via kilai Amerika, kilai Australia, kila tale na veivanua tale eso. Au vakavinavinaka ni o kemunu e levu mada ga era dau tukuna, ai, na turaga oqo e lako sara mai, sucu mai Igiladi, e sa lako sara mai noda vanua o Viti, sa mai kila cake tale neimami vosa mai vei keda. E rawa vakacava ya? Io, vakabauta ni sa ilesilesi ni Kalou vei kemuni ya, mo ni mai dikeva neimami vosa, keimami na vuli tale tu ga kina. Dina ni keimami na rawa ni veibataka eso na gauna. O, dua turaga, turaga, ko cei? Ko Paula, qori e dua turaga daidai, kaya kina. E? Io, malo, era ni lelevu tale ga era na kaya, o, qori e dai. Baleta cava e kaya turaga ni Delai Makoto qori? Au kaya mada, na rawa ni so e dau lelevu tale ga na rawa ni tu saqata so a munu vakamacala. Ia se cava, se cava. Eda tu ga na vuravura ni vuli eda tu kina na gauna oqo. Keda vuli tu ga, yacova ni da mate. E sega ni ka taucoko sara ni na kila me baleta na noda Viti, kemuni dau vakekeli ni vaqaqara tu na veigauna. Kila ni sa balavu sara. Sa balavu sara na nomuni vakadikeva voli na noda Viti kei na noda vosa. Ena gauna oqo ni sa matua vinaka tale ga kina. Keimami vakavinavinaka na lewe ni vuvale ni Radio Bula Duavata ni dua tale na yakavi nomuni solia mai nomuni gauna. Ena yakavi vinaka nikua. Vakadua tale, rawa ni dua mada ga nomu otioti ni talanoa, dua na itukutuku vei keimami, ni se bera na ni da veivakamocetaki ena yakavi nikua. Kena ikuri lailai, ni sa talanoa oti na turaga oqo mai Vunisea, mai Tokaimalo, e? I Tokaimalo, io. Na vanua sucu kina o Degei, talanoa oti kei Degei na nona lako i Toga. Tiko na kena talanoa. Lai veitiqa i Toga, lesu mai na lavo se tiko na italanoa ra kila baleti Degei. Oti au sa qai baleta ni dau rogoci mai koronivuli, ni o Degei vata kei Lutunasobasoba rau vodo mai na waqa na Kaunitoni, e? Kaunitoni, io. Io. Au qai sa oti ga nona italanoa kece qori, au kila, o ni kila beka dua na italanoa ni Kaunitoni? Koya sa vaka e sa veiraiyaki, vaka e sega ni macala, oti a sa qai, au sa kaya, io, kerekere, dua na italanoa baleta na Kaunitoni. Oti a sa tekivu talanoa na turaga qo, sa kaya, oi, na Kaunitoni, na ka o Amania, e dua na waqa, ia. Au kauwaitaka na nona cavuta na yaca ni waqa na Kaunitoni. Baleta kevaka waqa dina vakaviti, e kila o koya ke a cavuta ena vosa vaka-Ra. Na vosa vaka-Tokaimalo. Ke a cavuta, na me yacana na Kaunioni. Nona kena icavucavuti. O koya sega ni cavuta na Kaunioni. E cavuta na Kaunitoni. Kena ibalebale, sa vakarau tukuna vei au na ka e vulica ga mai koronivuli. E sega ni talanoa dina vakaviti. Ia. Sa vinaka saka vakalevu, vakabauta sa rauti keda mada na yakavi nikua ya, Paula. Qasenivuli. Vakavinavinakataki tiko na nomuni gauna. Macala rogo yani qori se, e taubi na lagi i Suva. E taubi na lagi i Suva. Na gauna qo? Io. Sa tatamasomasa i noqu dela ni vale. Okay, nanumi ira tiko na gauna era veitaukada tiko. Takadua e lijika yaseyase. Isa. E qarauni. Ia, vakabauta na eda sa mamau vakavinaka na nomuni vakamacala tiko na yakavi vinaka nikua. Da na qai mai sota tale na yakavi ni Siga Dakuna ka lako mai, e? Turaga kei na marama, Siga Dakuna vei kemunu, ia, keimami Siga Faraite. Faraite, ia, Siga Faraite. Siga Faraite mai vei kemudou mai Viti. Ia, vakatinivola vei kemudou. Siga Dakuna vei keitou. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, da vakavinavinaka tale vakadua vei noda qasenivuli Paula Geraghty, me na noda mai vakararamataki tiko ena veika eda dau rogoca tu ga, da lomatarotaro tu kina, vakabauta ni sa saumi vei keda eso na taro ena yakavi vinaka nikua. Sa vo vei keda e 12 na miniti me 6 na kaloko ena nodatou sala ni kakaburaki vakavuvale, Radio Bula Duavata e San Francisco. E dua na italanoa ni vanua cavuta mai ya, oya o Vatuolalai. Qo Timoci Gucake me talanoataka mada vei keda na koro oya ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Sa kemuni divi. E vatu vulavula, senikau, sa kena iukuuku. E kena vidalana e iniu uci mai e drodro e so. Era mai sorova na yanuyanu o Vatua Lailai. Vatua Lailai, sa kemuni viga. Oya, taukala turasia. Se kina na mataka. Vatua Lailai, sa kemuni viga. Koya uso ni ua e Delai, Vatua Lailai. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Isa na gauna niu rai lesuva, vuqa na gauna au dau vakataroga, se ko cei beka me mai taukena na dodomo qo. Isa noqu lewa, 2015 ni yabaki, au sotavi iko e Korovou yani. Toso na gauna kena kamikamica, ia siqo yawa au dau diva. Keu a manumanu meu vuka yawa yani, meu roa e tabamu mo rogoca noqu tagi. Se talaucaka kece na lomaqu yani. Retieli, noqu daulomani. Noqu daulomani. So many times I've been looking for love at all the wrong places. I never thought I'd fall so deep, so deep for you, baby. You're the girl I wanna marry. 'Cause if you hadn't noticed, even though we're miles apart, baby girl, you have my heart. Keu a manumanu meu vuka yawa yani, meu roa e tabamu mo rogoca noqu tagi. Se talaucaka kece na lomaqu yani. Retieli, noqu daulomani. Keu a manumanu vuka yawa yani. Se talaucaka kece na lomaqu yani. Retieli, daulomani. Retieli, noqu daulomani. Noqu vanua au na dau cibitaka, Wainibukatai levu na yasana, na ilega na tikina makawa. Au na cibi, au na dau boletaka. Na buli ni manu kei na ibita, na ilega wai levu au diva. Donu tiki vatu na Wainibuka River, batabata vakaciri loloma dina. Amania, mamai, amania. Cake male, oqalo titiliwa. One people, one bus, one river. Na duadua Wainibuka diva. O volea na libu waivuki, samu na veinani me kena ikuri. Na sukau na keimami cavuti, na duadua o io na muri. Veisureti ki na veiyasana, o yale mai o mai sarava. Ama a foolish ke o qai suka ale, na duadua mo ara na nomu vale. Amania, mamai, amania. Cake male, oqalo. Oqo na Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vakavinavinakataki tiko na veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa cava o qasenivuli Paula Qereti, da lesu tale mada vakatotolo ena rara levu mai Laucala, ena vuku ni kena vakamuri tiko na nodra qito na luveda, o ira na tacida, o ganeda na Coca-Cola Games 2023. Ia, vei na Boys Tally. Sa veisau tale na ka qo. Ena gauna da veitalanoa tiko kina qo, sa liu toka vei ira na cauravou, o ratou na cauravou mai na Delainakaikai. Ratu Kadavulevu School, rua na koula, tolu na siliva, dua na varasa. A raica, rua na koula, tolu na siliva, dua na varasa ena gauna sara ga da veitalanoa tiko kina qo. Marist Brothers High School, rua na koula, dua na siliva, va na varasa. Dina. Natabua High School, katolu toka ena rua na koula, dua na siliva, kei na dua tale ga na varasa. Vei iratou na goneyalewa, Sega ni dua na veisau levu sara. Ratou se liu tiko ga na gone yalewa mai Naitasiri, rua na koula, rua na varasa. Adi Cakobau School, karua tale ga mai na yasana tale ga o Naitasiri, rua na koula, sega na varasa, sega tale ga na kena siliva. Bucalevu Secondary School, rua tale tiko ga na nodratou koula ena gauna oqo. Na shift ga vei ira na cauravou. Sa liu o Ratu Kadavulevu School, rua na koula, tolu na siliva, dua na varasa. Karua na Marist Brothers High School, rua na koula, dua na siliva, va na varasa. Natabua High School, rua na koula, dua na siliva, sega tale ga na kena varasa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Totoka tiko na veitokani ena Radio Bula Duavata e San Francisco. Sa qai koto yani vakamalua Adi Matanisiga. Smile sara tu ga mai ena yakavi vinaka nikua, nuitaki ni totoka tale tiko ga na veitokani ena veivanua duidui eso eda sema tiko kina ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka vei Ricardo Paul, vinaka Ricardo na sema tiko mai, vakatalega kina vei Mareta Lalagavesi, vakatalega kina vei Elisapeci Vuibureta. Vinaka, vinaka, vinaka Lucy Willie Cio, vakanuinui vinaka vei kemuni, vakatalega kina vei iratou na mata ilawalawa. Ratou vakaraitaka tiko mai na nodratou vakanuinui vinaka vei Caroline Whippy. Marama tau, nuitaki ni sa lave taucoko mai na kateni, se sa kau taucoko na kateni na noda vanua lomani o Viti, vakanuinui vinaka vei kemuni ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka tale ga vei tavale, Mistress Kalesi Qio, au kila ni oni tiko tale beka ga ena rara levu ena koro turaga na kena muri tiko na sotasota levu ni Coca-Cola Games vei ira na luveda ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Kei kemuni taucoko sara na duavata tale tiko ga mai ena nodatou state levu qo e California. Dou bula vinaka kei kemuni taucoko tale na sema tiko mai na vei state taucoko sara. Qo na italanoa kei Diari, Diari, mai vei Lia Osborne. Bula vinaka. Noqu tau Selai. Bula vinaka OG, OG. Baci vakarolei vakayakavi tu o ratou na marama ni Namuka qo, man. Production. Junior. Isa lei ia. Isa sobo lelia. Au na soko wasayani vei iko isa lelia. Isa lelia. Isa sobo lelia. Au na soko wasayani vei iko isa lelia. Au vaqara noqu matanitiva. Mo noqu isakisaki e veisiga. Ni nomu leqa adelia. Oi lelia. Isa lelia. Isa sobo lelia. Au na soko wasayani vei iko isa lelia. Na nomu leqa ko so mai wai. Ko sega ni lamata rawa mai. Ni nomu leqa adelia. Oi lelia. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, Inosi vata kei Mila vei keda ena kava ni sere keda kila levu, Isalelia. Kila na cava na, se cava, se cava, au na soko wasa yani mo lai raici kemuni ena yasa ni vuravura cava o ni vakaitikotiko kina ena yakavi vinaka nikua. Sivi na 6 ena 25 na miniti ni oti ga e vica na itukutuku ni veivoli qo, eda qai veinanumi tiko ga ena sere. Kila sa malaudu tiko na lomada, na yaloda, na noda vakasama ena vuku ni kena vakamuri tiko na nodra qito. Kau vakaraitaka tiko, keda mada ga da se biu vuli na 20, so e 30 na yabaki sa oti. Vaka ga da se vuli tu, e? Ena kaukauwa ni veiraravui, ni veitalanoa na Facebook, lako cake, lako sobu, o cei ena kui, o cei ena qaqa, o cei ena vaqo, o cei ena vaya. O vaqo, vei kedatou sa qase cake toka, tou jia ga, tou relax, tou vamalua. Se vaivei? Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you any, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau, me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Sega beka ni pasitaki tiko na nomu lori ena vuku ni smog check, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na neitou timi ni Empower Team ena Southern California Pacific Islander Community Response Team, mo kunea kina na veivuke vakailavo ka sega ni saumi. Qiri mai ena 626 660 0196. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega. E sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na noda taupepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Ia calata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kenadau mai na tabana ni bula eso. Nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoca ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoca ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Packers ice cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga yani na nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-307-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Vinaka saka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au kila ni lelevu sara era sema tiko. Sa vakaraitaka mai qo marama naita Lima Curtis, Bati Sarisari. E lailai tale o ira na gonevuli, e? Oi lei. Levu sara na noda, eda sa vuli oti tu ena kena lai kailavaki tu na noda matatimi ena veiveigauna taucoko sara, e. Ia, ni se bera ga ni semati tiko na noda veitalanoa kei na veika taucoko sara eda vakayacora tiko ena yakavi vinaka nikua. Au vakabauta meda na, vei keda sarasara tiko qo, e dua mada ga vei keda na italanoa me nanumi yani kina o ratou na matailalai qo, Ricardo Paul, bula vinaka. Ricardo, vakatale kina vei brother Simeli Bola, kerea tiko mai dua na sere malumu. Uu, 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 kaila brother. Amania Seru, dua na sere me nanumi kina o ratou na luvequ Sunia Litia, Eta kei Waisioa, dou bula vinaka. Naita mai Kuluiviti, ni bula vinaka, vinaka na sema tiko mai. Caroline Wipi, marama tau, vakanuinui vinaka tiko yani. Sega ni guilecavi tale ga kina vei, io, marama naita Lima Curtis Bati Sarisari. Kei kemuni na veiwekani ni sema tiko mai ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Qai namaka na nomuni sere ena dua na gauna lekaleka mai qo, qo tou rogoca mada e dua na turaga ni Vanua Levu qo. Vaka vei au turaga beka ni se kaka tale beka ga mai Macuata se, io. Koya a vuli tale ga mai RKS na turaga qo, turaga dau talanoa toka, e. Da rogoca mada ga na dua qo me vakamalumu tu ga ni nodatou vakarorogo ena yakavi vinaka nikua. Wini na matatimi ni soka mai Labasa. Mai wini ena ni Fiji Fest, na yabaki cava ya. Au se tu na FSC ya. Eratou na gone Oro, ratou bini toka ina. Qo sa taqiri yani na talevoni. Ratou mai Suva. E, tavale, io. Keitou varau sivitaka tiko qo na nodratou qito na lala timi ni soka. Keitou gadreva la kerea ni o mai tiko i ke, kerea ni, e? Oi, sa vinaka, oti ga na cakacaka qo lako yani. FSC Labasa. Oti ga, o sa mai gutu a yaca yani. Qai soka. Soka. Qai sapota a Idia na. Qai lako yani na vanua ni pati qo. Na ramu, na whisky, na cava sara. Wavo i tu. Au qai lako ga yani loma sa oco, oco lako ga yani. Oco, oco, mai gule cava tu yani na. A mai tini levu sa. Eda lako lako lelai. Sa ca e dua matavitagi i mai ra. Ia sa ra e dua ena loma ni pati qo. Isa, sa qai mate o Jack Dish. Ia au sega ni kilai Jack Dish. Au ira, o mo lako mada mo lai raica. O na mate a, e. O ena tu ga e sa na qo. Lade o yau i Atubaleu, gole sobu. Sasa sobu, meu lako sobu ina vanua ra ca tiko ena qo na tagi. Lako ni vaqo, e Idia taucoko. Tagane taucoko qai sa davo tu o Jack Dish. O Jack Dish tau vei ena goita. Ona a dau vuci na, e? Ia, qai vadreti tai tu, davo tu o Jack Dish. Lako ga yani au yaco ga yani, raici Jack Dish ni davo tu a. Au ila, au raica ga, au lesu tale, rairai ga, e. Au sa qai dabe ga valoma. Io, ira Idia kece sa qo. Io, Idia dabe tu i sa qo, qasi. Au sa bula tale tu a Jack Dish. E? Bai, bai. Konam, konam. Ai, ia sara mo. Jack Dish. Sini mo. Jack Dish. Jack Dish. Okay, me rai, me kuni dua e Viti. Se dua e rau cakacaka vata me raici au tiko, e? Au sa i. Jack Dish. Jack Dish. Dua sara ga noqu rai ni vaqo, duri tu mai dua boy na ila no Sivai. O Noa, duri tu mai. Au ila tamata qo, ena lai tukuni au na cakacaka. Yau me cakava e dua. E? Duri vakamalua yau. Vei oya. Kai! Kai! Yau mai! Mai kisi mada o Jack Dish. A muri au tu mai o Noa. Io qo, tamata vakaturaga oya. Vamuri au tu mai. Au sara mai o oya. Au qai laveta e sara na sui Jack Dish. Qori kai! Kisi kai! Kisi kai! A kisi sara oya. A mai duri cake yani. Au sa rogoca sa ia tale tu mai o oya mai cake. Ai, i kai. Oh! Kisi tale ga. Kisi tale ga. Ia sara. I kai. O io bati lawa. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ladies and gentlemen, I'm your DJ. Wobabalavu e riva e rinoke. E rau na doko e drokadroka re. Kece na mahini ri ila yalike. E ati na hoki me muru weleke. Yavu watacini e ri tu vata ke. Wele na cagi civicivi raviare. Vakuru na momo e ri vidike. Ko na ki hila na cala kua ni cege. Levu na niu lequ o mure. Mamada ni ataga lai tolavire. Wele na vudi meu e kamidadre. Na ulua me buta me malumu harare. Tini tale hona lequ i talanoa. Cavuhuka tu na vodre drokadroka. Guna wata me guna qai kalahuka. Na mataila ni ri maroroi tia. Wobabalavu e riva e rinoke. E rau na doko e drokadroka re. Kece na mahini ri ila yalike. E ati na hoki me muru weleke. Yavu watacini e ri tu vata ke. Wele na cagi ni civicivi raviare. Okuru na momo e ri vidike. Ko na ki hila na cala kua ni cege. Levu na niu mequ o mure. Mamada ni ataga lai tolavire. Wele na vudi meu e kamidadre. Na ulua me buta me malumu harare. Tini tale hona lequ i talanoa. Cavuhuka tu na vodre drokadroka. Guna wata me guna qai tolahuka. Na mataila ni ri maroroi tia. Guna wata me guna qai tolahuka. Na mataila ni ri maroroi tia. Guna wata me guna qai tolahuka. Na mataila ni ri maroroi tia. Guna wata me guna qai tolahuka. Na mataila ni ri maroroi tia. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Let's go! Beauty and the yoga, I'm missing out the quarter. I will be time right, I'm gonna tell you just to leave that. I'm gonna to be blessed. I be my next of kin. I'll give you my money, my grip and me. I saw my Cinderella, I will bury me. I take my hand, and enemy left forever loving me. Hi, baby, how you doing? What's going on? You know what I'm saying? I say you from a bouncy back check. Put it stone. Na vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vaka na agilosi oya. Dina sara so vei keda sa dau leka mai na vanua, da sa qai serau mai vaka na agilosi, e. Sa vo toka vei keda e 8 na miniti me 7 na kaloko, veiwekani lomani. Veika taucoko e tekivu na dela ni vuravura oqo, dua na gauna sa na cava kina. Na nodatou veitokani ena yakavi vinaka nikua sa na mai cava tale toka mada ena gauna sara ga oqo. Dua na ka na noqu vakavinavinakataka na noda veitokani oya mai na 3 na kaloko, da vakamuria tu mai na nodra qito na gonevuli. Ka na qai vakacavari na siga ni mataka na maka tiko e yakavi nikua na 400 vata kei na 100 meters, e, finals ya. Da na qai lai sarava toka yani ena vanua da sema tu mai kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakabibi e levu sa vakataroga tiko se cava beka na channel me tou sarasara kina e Mereke. Kerea ga vei dua na OB se OG tu mai na stadium ya, e, me vagataka na nona talevoni. Ia, e live sara ga mai rara, rogoca vata tu na backdrop, sa qai mai dabe toka yani, vakalukalu tu, e qai cheer-taka tu vakamalua na nomu koronivuli ena yakavi vinaka nikua ni mataka. Namaka mai na veiqaravi nei Unaisi Vunidakua, sega ni veisau na gauna mai na 10, mai na 3 na kaloko ena yakavi. Io, e rawa ni mai tekivu toka ena 10 na mataka. Ena 3 na kaloko ena yakavi ki na 7, ya na noda gauna ni veitokani ena siga ni mataka. Se bera ga niu gole ena noqu sere vakamoce, na vakamoce mada ga ni kina vei marama naita, naita Mili, na siti levu o San Francisco, au raica ni ra sa qai sema mai ena vica na miniti sa oti. Vakatalega kina vei Mrs Loco, e ka Loco qo na marama qo, sa ini mate tiko na itikotiko vakaturaga mai Natena, nodra itikotiko na gone turaga na Roko Tui Kiuva. Tavalequ mai Nukuni mai Ono-i-Lau, qo na Rosi ni Ono-i-Lau. Koya talega dau 100 meters ena nona gauna, ena nodra vuli tu vata kei tavale Kafoa ena Ratu Sukuna Memorial School, e, mai Nabua. Vakanuinui vinaka tu yani vei rau, qo rau baci cheer toka mai na veivanua duidui eso rau sema toka mai kina. Dua mai Melevani sara mai Australia. E dua vaka vei au e tiko beka mai na muira ni noda vanua. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau. Vakatalega kina vei Elenoa Lailai Noka, vinaka vakalevu Bulou na sema tiko mai. Vakatalega kina vei naita Lima Curtis Bati Sarisari, kei ratou na, oi, sa qai vakadeitaka talega mai na, au vakaraitaka tiko e levu na veiuciwai ra kui, e. Io, na macawa oqo e kui tiko na Waimanu. Vakabula talega yani vei Honourable Lynda Tabuya. Keirau a sa qai veitalanoa tiko ena dua na gauna lekaleka sa oti. Au veiwali sara yani vei koya, go Jasper, vata kei Saint Joseph, vakaraitaka mai o koya, au sa vinakata mada me qaqa na MGM. Au vaqo, io, e, Honourable Lynda, vakacavi ACS, vaqo, ACS sa macala tu ga, e. Ia sa vakavinavinakataki tiko na veitokani ena nomuni sema tale toka ga mai Honourable Lynda ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka tale ga vei dua na marama qo dau sema tu mai na yalodina mai Sydney mai Australia, Mareca Lalagavesi, marama tau, vinaka saka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa mai coki kea na icoco ni veiqaravi ni mataka, da na qai raica kina vakaoti na veika me baleti ira na luveda mai Suva. Sa maroroi saka tiko na bula kei na noda vuvale ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au Pece Lanovo, nomuni dauniveiqaravi. Ni vakacegu vinaka. Ni sa tei moce saka toka mada, e. Moce vakalailai. Da na qai mai sota keda na siga Tusiti.